For He's the great God Jehovah, so greatly to be praised. Yes, Lord, He's the God that takes us over every mountain, sea, and strait. And out of all the gods we worship, Well, there's a difference that you can't tell. He's the only one who ever gave His Son. He's the God that cannot. For He's the great God Jehovah, so greatly to be praised. He's the God that can take us over Every mountain, sea, and strait. Glory! And out of all the gods we worship, whoa, there's a difference that you can tell. He's the only one who ever gave His Son. He's the God that cannot fail. Sakalo, de Koshioba. Maletani tumerikena mai Nela na muda na mesiro talena Ikongarava na kalotani Kona kunea ni na duinga Isachi obandina nana nonda tuindoka Menda luba mekoya. For He's Lord, for He's the great God Jehovah, so greatly to be praised. He's the God that takes us over every mountain, sea, and strait. And out of all the gods we worship, yes, Lord, difference that you can turn. He's the only one who ever gave His Son. He's the God that can. Sakalo de renga, sakalo de renga, sakalo de renga. Nendala betikoya Ni sakalo de renga, yo sakalo de renga, Sakalo de yo mendala betikoya. Ni sakalo de renga, sakalo yalandina, sakalo yalandina, glory, Sakalo yaladina Mendala betikoya oh ni sakalo yaladina oh nakalo Sakalo yaladina Sakalo yaladina Mendala betikoya ni Sakalo yaladina sakalo mukawanga, sakalo glory, Mendala betikoya sakalo mukawanga Sakalo mukawanga oh Mendala betikoya ni sakalo mukawanga sakalo mukawanga, oh Sakalo mukawanga Mendala betikoya ni sakalo mukawanga sakalo mukawanga, Sakalo mukawanga hallelujah, Sakalo mukawanga Mendala betikoya ni sakalo mukawanga sabolai enai vola tamu konisano mukalo yo Koni mula ngabakai kemuni Koni sandu wamba yo konimbulia na bura ongo ena vosa walena Sasena tale mindua nakalo Sekemunita hallelujah, Hallelujah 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 Me Jesus Hallelujah Hallelujah hallelujah, Me Konidina, Konidina
Io Calvary. Hallelujah. Io Calvary. Hallelujah. Io Calvary. Io Calvary. Io Calvary. Io Calvary. Hallelujah. Io Calvary. Io Calvary. Io Calvary. Kawela tai Jesu. Sabuni nongu gaga. Io Calvary. Io Calvary. Jesu ngana tuini tui. Jesu anana tuini tui. Sengani sabau besa. Io Calvary. Io Calvary. Io Calvary. Io Calvary. Hallelujah. Io Calvary. Io Calvary. Io Calvary. Hallelujah. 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 Hallelujah, kwana. Hallelujah, na watu ersa na mata ni vale saya no mai bro na tutu ni vale. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Na lebu turanga, bina lebu chisu. Na lebu na ilomo, bina lebu na serau. Na lebu ni tandolo loma langi, bina lebu na nomo ni langi langi. Hallelujah, nomo ni oko kema mi masuta. Kema mi bogatu sa. Hallelujah, ni tigo batake kema mi koi kemone. Hallelujah, Jehovah ni leo bunga. Hallelujah, na kaloko kawana kalonga ga. Kalau dina tua hallelujah. Amen. Me nomo ni tungana langi kena bogoroko. Do tali me kena tali sere venga rabi sokolo. Blessed be the name. The Lord is here in the heart, in our midst. The Lord is in the house. Jesus is here. The Holy Spirit is here. The glory is here. The power is here. The blessing of the Lord is here. Hallelujah, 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 hallelujah. Sokolo labetana turanga. Kalonda loloma, kalonda loloma. Tadok. Serevoa. Sing a new Io. Oh, Kalovinaka. Yo. Tunde tunga. Oh, Vakayuku. Hallelujah. Vakamoli moli mua. Yo. Vakaya laya, kalonda loloma, glory, sing a new hallelujah, hallelujah, today. Hallelujah. Vakamoli moli mua. Oh, Kaloya lodina. Yo, singa. Ni vakaya laya. Saike munio. Saike.
Jisu nongu kalo. Oh my karamana, oh my karamana. Oh, kau yang ulu. Hallelujah. Make Sangan reba Nailumu koya Kemami karamana nakalo Aumai karamana Glory, glory, glory Aubiagunu Hallelujah Make Yes, Lord, yes, Lord. I'll sing and reba. Yo, Nailumu koya. Hiano tambu. Hiano tambu. Tambo, surat na turangan alo tambo, amen. Hallelujah, hallelujah. Laban teman dan turun ada alutamu. Garai tagabuan yo karamada tari koya. Garai tagabuan yo ngandrevi koya. Surati koya dai. Ena zurgo koya. Ena bagai tigo go koya. Ena bagai yado kago koya. Ena beso tabi go koya. Ena be wakalonga tari go koya. You just have to talk. Hallelujah. You just have to talk to the person, the divine person of the Holy Spirit, the third person of the Trinity, who is here in our midst today. Etigo kwame bukai kanda, etigo kwame rakau kota kanda, etigo kwame lumuti kanda, etigo kwame bula bula tari kanda, etigo kwame ngasa taka, na bula ninga rabi kalo. Hallelujah, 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 hallelujah. We invite you, Holy Spirit. We welcome you, Holy Spirit. We desire you, Holy Spirit. We love you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. You are the divine person. Hallelujah. You are our comforter. You are our counselor. Our strengthener. Hallelujah. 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 Our intercessor. Our advocate. Hallelujah. Hallelujah.
Yes, the one who is there for us, the one who's there to stand by for us. We call on you today. We call on you right now. Holy Spirit, come and have your way. We are open. We are open. We are open. Come on in the Lord. We declare collectively that we are the temple of the Holy Spirit. And individually, we are the temple. You live inside of us. You live among us, Holy Spirit. We desire you, we desire you, we desire you. Blessed be your name. Hallelujah. Amen, amen. Estero ni kalawe tigo bateri kanda. Na kalawe ni alotame tigo bateri kanda. Yes, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Sule bua ndona nauna. Sule bua na mbola. Sule bua na mbola bene bene. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. Have your way. Anoint, feel, breathe, touch, bless. Hallelujah. Empower the church. Hallelujah. In this end time. It's not by might, it's not by power, but by my Spirit, say the Lord. Who are you, O mountain before Zerubbabel? You will become level ground. And the Lord of Buddha. That we decree and declare. And we believe in Jesus' mighty name. Blessed be your name, Lord. Move the church forward. Blessed be your name, Lord. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Come on in the clothes. Come on, me brother Dambo. Ema tamuni ende dai kima mara una kalo ni kima me kuna mai na namani bale kuni ti kuna kalo ni kalo kuni sani do ba wele wele te ki mami ni kalo kuni kawai te ki mami da uni ve mbuli we kemuni ya na kaka mami ba mbauta balata ni ba kana namani bosa nature ba bura bura kina kake denga sasina kina kana namani bosa ni ba te bu sambulina loma langi kina bura bura na kalo. That we firmly believe, Father God, that you are the Creator God. When mbuli kemami me kemami nomuni toba batake kemuni tuna nomuni hallelujah be indingita ke be kemami maro taka na be mbula ile muni sabra dor be kemami na bale burna lube muni rtiu rawa na lotongo na kalwe na other chisu hallelujah sa tambor ke be kemuni na lotongo sa soli ke be kemuni soli todoko I'm sure the community can go the alumni tambu ni mai the nguba ni mai lumota hallelujah ni mai weso tabe na loto go soliana mpula hallelujah soliana ngalala blate kabe kema na nomani bossa na bunu tiku kina na tambu sa teo kina na klawa where the spirit is there is freedom and liberty. Hallelujah. Come on in Allah na klo make him in rabi kemni ba yelo ko ba kai tina Nabalebna ilumu na klo, hallelujah. Nabalebna uku na klo, wakalo. Eta kabi keima me, the rumi keima me. Sabah the body me kemuni and rekata the gosal ne bagai dori na loto go. Mangala taki na lomani balem go. Hallelujah. Nabi kai sendi bakana lomamone. Nabi yalo sendi bakana lomamone. Kema me zemuri etani. Kabaga rota melako. Ena kaukawani other chisu. I'm sa declare taka na bugi karisto chisu. And the bugi ndaka baga the way my kalibari. That there's an open heaven in this place. There's an open portal to heaven. Hallelujah. Your throne is here with us, oh God, because your word tells us that you inhabit the praises of your people. We give you our praises today. Father God, hallelujah. Come and inhabit the praises of your people. With you inhabiting the praises, there will be the anointing, the blessing, the touch, the favor of God that will flow freely in this service today, oh God. And I'm telling us, somebody telling us, coming in a live stream of God. Where in the road, to my son, the body non bula. Some must like telling us non bula. And the baby who are to kid in the clo, Metere in the clo, hallelujah. Nakau Kawani yellow tamani clo. The other way in the baby of Bula Taki. The other way in the base Sereki. The other way in the way Bangala Taki. And the Kawani other money, Kadanamoni, Naturanga Chesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Quite time at the men of Bulahi. I'm a sick man of Sereke. Koyama Boleka, Koyama Malumu. When a Bako Kotaki and Lotogo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Risala my Turam around Bula. Rama lips are Southern Borgi to be coming, Tona to be coming, Sol be coming, Lotongo about Tambu to be coming in Lotongo. And that many Chisu never ambulance and Dodonga. Blessed be your name. Many in that some Italian may be seated. And tot dat ik no mo soli no mikatini
No one. Kau tadaka mai baka zambora buana ko. Bring up your tithe with your offering, with your mission maybe, Hallelujah. your pledge. Your laka mai zambu zambu ni sor mai zambora buana ko. It's between you and God. A klo kwenda zaka kwaya. Hallelujah na baka mbauta. Yes, You bring it up to the Lord because you believe the word of God. You believe the commands of God. Hallelujah. And stand on the promises. The word of God. Hallelujah. Kwe posta kino kwa memboleta na solika. Solika na kai soli become do. Amen. It is more blessed to give. That is what you're doing today. Hallelujah. Kewa kotumani katini kena no mumandali kabi kadri volta menan dalabi kolomala. There's an open heaven. Hallelujah. When you bring your tithe to the Lord with your offering, there's an open heaven. Hallelujah. Hallelujah. Madongo na madongo na tandola kina bi kolomala. Hallelujah. Sobara kana kura kana bi baklo ngada taki. Kabi kadri volta mu. There's no room to contain the blessing. The God that we serve, the God that we believe. Hallelujah. The God of the overflow, the God of the abundance. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Second Timothy is not a man that he should lie. So stand on those promises. Hallelujah. And talk with your God. Hallelujah. And so amen. Lang bi kan don talisar may baka tambora. Kau tamay na baka mbauta may slave on turana. Aldamboria. Amen, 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 amen. Aldamboria. Toda que vai morrer. Nanangutu. Cada dama buona turanga. Turanga. And the sati ko na muturara ni bengarabi. Kakuni birayaki. Kakuni bangolena. Nambaka saman do tayo naman mo. This is business. This is serious business. Kemami the muri kemami na klo. Hallelujah. Nananguturanga. Turanga chisu. Meu nomuni. Meu nomuni. Meu nomuni. The more in us, the more in the offering, the more in Emmanuel. Yes, Lord, yes, Lord. Meu nomuni. Meu nomuni. Meu nomuni. Meu nomuni. Hallelujah. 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 That the eyes of the Lord are upon the righteous, and his ears are attentive to their prayers. Namatani kloe ngoleani. Nandalinga na talanga borongo. Hello zambor na bikato do ngai botu sa. Mi ba klonga take na soba ni mi ngona close. Ena kabili sing dai. Lang talamanda bo dua. Brother Simi, Tigun Mangandre, Tigun Namulanga, the Kawana Clone, the Cabinet Sinai, Zabutan Namulanga, Zabutan Namangandre, Gonna Kena, Gonna Kena Lotu, Gonna Kena Masu, Gonna Hallelujah, Tandolak in the weekend, the Loma Langi, maybe it's a Tabi Vikenda, Nakaloni, Nagaman. He is still the miracle working God. Nananguturanga, turanga chisu. Oh, meu nomuni, meu nomuni. Emengauna, kemami the muri, kemami the kalo.
Ikaraboshindaria Laraboshi, Tarabaraboshi, Karia Laraba, Rendere Boshi, Taria Laraboshi, Taria Laraboshi, Tarabaraba, Ikarabaraboshi, Taria Laraboshi, Taria Laraboshi. Spirit of the living God, we thank you, Lord. Come on, come on in, oh, now we'll live Durana, now we'll live Nominati Gorana, now we'll live Nomini, now we'll live Nomini Serao. Come on, Bakila, Chicken, sing 11, sing the Koa. Come on, Lavetta, like an Andomoike Mami, and Alani Bagabinaka, Sangatal Indonia, the Kamalavetta, Sai, coming in Dondonga. Oh, Rekaraboshin, Darabarabosin, Daria. Tarabaraboshi, Karialaraba, Remba Babashi, Tarialaboshi, Karialaraba, Hikikirialaboshi, Tarialaboshi, now we'll live Turana, Tom, Nisaya, Valatuna, Kuba, Kamami Babin, Binata, Nomini, Serra, Vandotale, now we'll live Turana, Nomini, Nikonisa Tigro and a Kotalevin, Loma, Nikonisa Tigro and a Kotalevin, Loma Lenga. Nikona sef tigoron en kontalev na bi ka ke mami lenga tagana klo ke mami vaga bine na tagani sat tigona no mani vaga dengu en singa level singa ko ke mami sang wala da na bi ka to dogna klo me ke mami vaga tunde nga ke be ke mani na singa level singa ko plata na ke mani ndondo ngane ne mami buni mbula oi ke mani ndondo ngana buni ne mami kokawa buni ne mami vaga dengu singa vaga ndoni be sao ngona no mani bosani yala en bi ngona kadenga na klo nikoni ndondina Mami, coming in a Kalawi Alandina, Sani Vandoni Visana, Nomini Boston, Yala, and a coming Singapore. Now, what level Nomini Barotaki, Hikiri Alaraboshinda, Rabaraboshinda, Yalaboshika. Oh, Randereboshinda, Yalaboshika. Now, what level Lumubo Lomanian Bakingo, Kamami Babina Takachuna Lumubo. Amen. Kemuni koni satalebo timai turang na biyang bagi tong kongkola ko. Kemuni koni kilana na wetu mai liuna klo. Ni kemami sember ni dadabaya ni koni sale sumai kena. Ni kemami sevaka na nanu takatunga koni sati kote mai kena. Kongona kemami baga bine bine kataleba andona klo. Kemuni ko choba chaere. Sanga baga ndo turanga. Ni ndona kae lenga bi kemami muni baga ro takaturanga na singni kona klo. Blatene kemuni na nomuni alondina. Wasibita na veka kedenga na klo durang ke mami singni ngole dava verna ne mami gamba verna ne mami toka ni rasingni tigorana kabni singni ko ke mami sini kala e dava la goduruma na klo ya ke mami bagambauta na klo sangni leka na linga moni na klo eroni ndondo ma yetaraira na bebulo ma ratigo kina na klo we ko e malu molombo koni na sota be ko na klo we ko e tobi mati ke mami kadiwa na no mani ndaka tinga mai kalwari koni na taratu rangna no mbula na kabni singni ko na sarwale turana no ni bi bagarotaki mena bagaro tenga kina na damuni verna tua boliti ke moni da turana kabni singni ko rakota man non reman rali non rei katini mermai dambora lesu bi kemni na klo na be kanga ko ni vakalo ngata teki ke mami kina na klo ke mami kauta mai bi kemni na klo koni rei na lo mai ke mami koni kilana na numani lo mai ke mami na klo me ke mami bai vakadambora lesu na klo me ke mami bagale sobe kemni na baga bene bina kana klo ena bukni nomni bi vakalo ngata taki ke mami me bakari takalanga ni ke mami lomani ke muni na klo ena kabni singni ko ke mami be bakari takalanga na klo ni mami baga bine bina ga be kemni ena kabni singni ko na klo me na baga sukai nga be kemni na de na sarwa le nomna na misotabi na wale turang nomni na bi baga ngoi baga ndotale na kabni singni ko me na baga le switch nga be kemni na langi ke mami masu sangai sarna ta ne da muni nga chisu kai baga mbolan denan duanga
like the Holy Spirit. Manifestation of the gift of the Holy Spirit. It is an evidence to us that God is in our midst. The Lord is in our midst. Give him praise. Give him your worship. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. We thank you. We thank you. We thank you. We thank you. Yes, Lord. Thank you, Yes, Lord. Yes. Hallelujah. Blessed be the name. Jesus. It's okay. It's okay. Sandal bottom. Blessed be the name. Ngona bimbi tu matanda. Sekali ndo weekenda sekali wakua yena tepeli di Turang. This is the Lord's table. And on his table, there are two elements that are on the table. Kuna kai baruta kena tepeli di Turang dua. Namanrai Kandusia Nangona, symbolic or represents the body. Nangona ka sulikwa me Wadavani, me Warulaki, me Kasiviti Mandanga, ka sulikwa todo seranga me baleta no mulo kenda. Turang ko tu wana ko because he is God. Meroni defend himself. Beleti kenda tamata ibalbalda. Ya suli ko to do kin ngona. Me baka mo texanga. He was disfigured. Libni kai baka do kwa sa shangen de kilani turang o chisu. Ya da asa tuya. The cabo quena non a l'uomo che non ha cavati kenda. A ci telangan dalan tepe longo na rani turanga o chisu na waini ko indusia na rani turanga o chisu ko ka ba ndabi non rai botani mena nan rani tamata todo ko tamyan bela tan non rani ni lubini klo nan rani klo sabsaba sangan indona ala tukina there was no contamination in his blood. Non rato tubo e contaminated ena bugo di bala. Ya nan ra ko e baga ya doka. Ya nan ra ko ya mo ko na bala. Ya nan ra ko ya ko tani na bala. Ya nan ra ko sotaba na justice natura. Amen. Yengo no na tepeli tuna na bolota mundo kita ngo mendanda ubaka na nomi kwaya kina. We do this, we do it in remembrance of him. Ebona no mana nona mai bulo boli baka tamata. Nona lako ko kina ko bela tai. Kina nona tuda ka tele mai na mate. Kina nona tikungo mai lo malang. We do this in remembrance of him. Kina nona lesu tele mai na tura kan mo bos ni ala. E mai kautigo kautiau kina bunua yala ta ko senga wala ngana mo sel tra ko kenda sa nga buanga. Amen. So talita ke lo malang. Amen. Haleluya. Kento na kamo talita ngana turanga. Amen. Blato lo malang yang bulianga ko me beleti ko ni otiku nga bua sa tiku na katodoko. Daun ngau ngrebo to kenda na tamata. Amen.
Katel ngabi kenda ni voltamu mendan tu indi kebi kenda ni damber ni dandondo linga na tepeli ngona tepeli tu kina riba kalonga taki tu telanga kina na bidundu. So when you do not observe what he has warned in his word, rani kota telanga mai na mate, toto mai na tobi mate, kota mai na malumalumu kina nongo bolo but ni kaba na kandono mondi keviko mo kaba ni rokoba ndoka tepeli turanga kina yango ni turanga. Atu kina biko na bi wakalunga tataki kena katu fonga hallelujah e para utaka tuna turanga membali tikanda na tamata tambuyani amen dana baro dubu ki somba masu kenda brother Seru baka tu sai kenda to bako bor talangana baka kabini turanga ngo amen zabori ko wana kalu na kabini singa Mungkin wala malaki kimabi tataki beke unina ya wale una tebeli ona kro tebeli tamu tebeli safsabana kimami lobang ni mami bulana kro kimami ranika kimami sindu ya to kana kani bar bar ko tekina na ani mami bakana nanu aloi kimami akake mami takawan akake mami tukuna ibunga ngona turanga kimami do wakoti kemuni tali chikona ka belta ina kro nani mami pala pala sini do bakar bakar ko tekina na munina akami ni singani ko na kro utusana kani mami bulana pakasab-sabat lagi kimami na kro. Na wala mo na muni posota na rarawa. Posota na kasibaiti. Posota na pasabata tataki. Posota na waro lagi na kro. Mero kinabi kimami na bulan na kro. Na wala mo turangan na kimami pakatusachi ko na mami wala tabi kimuni. Disil sabay kimami na muni ratale na kro. Na kami ni singani ko na kro ni pakasab-sabat lagi kimami talimanda na kro. Be kimami kasab-sabay mata muni na kro. Ni kimami sa buli-buli tale nga nilinga muni na kro. Beke mami tobo, beke mami biudi talemanda pada ke muni nak. Na wale buna kami ni singani kuan kalau tambore beke muni turangan ni mami pula yang dua sara. Na dorobau na ngone lewa, ngone lalai turangan na marama yang dua nak lo. Ni baka sabat-sabat ke mami nak lo. Me labe ani beke mami na linga muni turangan beke labe ani beke muni. E beka sabat-sabat nak lo. Ni baka tonu yang main mami baka tamboi soro na kami ni singani kuan nak lo. Tambora na tebeli yang nak lo. Ko sabak kalau ngatakan ni mami pula yang dua sara. Masue na damuni cisune baka pula. Una musema danga vida na kame baleta na tepeli ni turanga kena na kaya mayado weekenda ena bugni nona we sorba kena turanga mata idika tulu na kau na kata mono wase weekend dua so tabi emboko dikina na nonda ibala bala ndani turanga chisu kodikina non dai bala kanda enda tamata ibala bala enda sudu mai nei bala bala enda kama nei bala bala amen ya nan rani turango chisu e mai mbokota non dai bala mai wata ni kauta tani ni ngau no saba kambau ti chisu kina non be sorba kina buku ni non ra lo rekina na matani kilo ni tamata ya london kani kerua ikae zakabona na bibi kambulai na tobi mati. Amen. Hallelujah. Bibi kambulai na tobi mati. Healing to your body. Amen. Kabi kenda ni voltambu. Ombo te kabi kenda na aisya na kenwa se lima sanga bulu kutulun tikine lima. Me zabon do kena tikine ra na mawini kena kuita do saba kambulai kina. Ya mo wili kamanda bi kenda do na tikine ngoma ne pade Peter kenwa se rua. And he personally, this is the Lord, he personally carried our sins in his body on the cross. Pero no bala bala da todo, no me bala bala da todo. Todo mi comanda no me bala bala. Que va a ganar Willy que no me bala bala una cana vivo en bini que sau. No me bala bala da todo ko emai kau tenengona. Nangona lago kina kina kau belta. He personally. Okay, he could have asked for the angelic help, but he did not ask for the angelic help. He personally carried your sins in his body. In his body on the cross, so that we can be dead to sin. Mo mate kini bala bala. Baka sa mo ni mate kini bala bala, ka kuni kau bi ko na ni bala bala. Ito ko no sa may tamata bang boleh sa robi ko mo ka kuni laso.
You are dead to sin. Sabaka malamulo mutaki na kauko ni balabala kina numumulu. Sarauki no takabi ko ni balabala dono. He personally carried our sins in his body on the cross so that we can be dead to sin and live for what is right or live for righteousness. Amen. By his wounds you are healed. Amen. Dona baka mo ko din na balabala kini karua membaleta na nonda. Baka mulai mana tawi mate tawdako. Amen. Kene karua ni tikina ubina na dina ubina kata mula beta mai bikenda kune ne karuni kornida. Membaleta na nonda baka butu niau taki. Baka butu niau taki No lingani kene baka bitan chingo. Au sabola chumai. Mai buki kenda de karuni kornida kene wase walu tikine viwa. Nyoni sakila na loloma sabu ni nonda turanga ko chisu karisto. Endina nia vutu niau ia sayado mendrabundravua ena hukumu. Meado kina muni vutu niau ena nona drabu ndrabu. Nona baka drabu ndrabu tiki koya baleta nona loloma sabu his grace. Koya na kalo vutu niau in all sense. It refers to divine existence prior to the incarnation. And do see nona tu malomalang nona tu bakalo. Koya butu niau tu kino koya na kato voko. Sangai mduta baka tiki sangai mai baka ndrabu tiki koya mai tokar na yangu ni tamata. Mai baka ndrabu tiki koya boli bura. Nona baka ndrabu tiki koya bura. Embaleti yiko, embaleti yau, merauki na bikenda rumendaru. Na butu niau ngo na butu niau ni butu niau. Na butu niau ena na scale na ko. Lebu na scale na do. Mga nga taka tu buru ngo. But this is the rich according to the eyes of God. Na no musaba ka mbulay ngori ko sa butu niau kina. Amen. Na joy na peace. Isang talaga ni halike na butu niau bagay yau. It's also inclusive. Spiritual, bakina na financial, material, na kato do ko baka butu ni utegi ukina. Yana no mai baka ndrabu ndrabu tiko. Hallelujah. Me do seranga no la ko kina ko belta. Ya sa baka ndrabu ndrabu tiko ko tiko ni tura. No mai mbula boli, via nkunu, via ngunu, via kana. Mosi, baka dadani, e da kabo ko na buku. Soto ko na bikato do ko. Me rauki na biko. Butu ni awe na kabini sini. Abira kata mo kabe kamuni na kabini sini dai. No mo vaya na tango, baka no mo turanga. O kwa sabaka butu ni au teki kenda ena kabini singa enda sine weekend na kai sine weekend enda butu ni au ena baka mbauta enda butu ni au ena lo roma enda butu ni au ena baka thegu enda butu ni au ena reki nei lawa sini buliongo au bina kata maka hallelujah na no baka mbauti chisu kena kame da kabo na turango chisu o sata mata butu ni au kina o samarama butu ni au turanga butu ni au dharaba butu ni au hallelujah according to the word of God so takamanda na turanga ena kabini singa ne voltamo do kita ngo ndo baka no mi aukina langa to weekend ndo Italy sere hallelujah bisu la yani bisu la katukana matambose hallelujah sati ko batanga ngori na Father dango chukuna matinitura do this in remembrance of him. Lomo Iana kaunga koya Iana kaunga koya Aundoka tuogo mateki Nana karis Auna taura
wale burambeda Ia sakatale Rumbekina kochiso That you believe in Jesus. You believe in the resurrection. Ini sabar bina ka oti santo via ka ngone ngom sandobi ena bukumundo kita ko ngom ndo bana numeo kin sabar ka telenga kina nbilo isakani oti ne baka ka kwa saka na nbilo ngo bela leti bo ne nongra na ngone kete ngando sa ngunu kina ndo kita ko ndo baka na numeo kina amen denga sar no mu pilof taka saur na manrai kania Haleluya, baka binibina katakan na turang bagay na nambilo. Ingatali na kena sumbi nuban day tayo. Menda baka binibina katakan na turang. Let's praise the Lord. Kaniya ngunuba kanta baka binibina katakan na turang ng Jesus. Haleluya, kusap tamata baka mulay. Ene kami nisingan ninay.
Hallelujah. Batusan Dios sa teman tabang mulai. Jesus. Batusan. Jesus. Hallelujah. Confess that Jesus is Lord. Glory. Let's confess that Jesus is Lord. Let's confess that Jesus is Lord. Let's confess. Hallelujah. If you believe in your heart that God the Father raised Jesus from the dead and confess that Jesus is Lord, you are saved. We are saved. Yes, Lord. Jesus, we confess that you are the Lord. You are our Lord. You are our Savior. You are our healer. You are our Redeemer. You are the baptizer in the Holy Spirit and fire. Baptize us with the Holy Spirit and fire together. Yes, Lord. We are people of fire. We are people on fire. Glory. Hallelujah. Turanga ke mami baka binaka baka lebu sar ve ke muni. Binaka baka lebu sar nang na binaka ngo. Na baka lebu na muni baka tekilay ke muni na ni mami klo. Ni mami maro taka ni mami sama yang ngalala. Onisa lokomay me baleti ke mami na ni mami klo. Oninduta na muni tigo baka turanga. Na baka lebu kalivari. Na baka lebu na ve bolio ya na klo. Mami sa William ke mami sa lube muni. Mami sa baka binibina ka chum nga be ke muni. Na baka lebu sar na soko lotu. Na baka lebu ni singa ni kuwa. Na baka lebu ni mami sa nganga. Kuranga binaka baka lebu na nomunindra. Na baka lebu turang o kalivari. Oh binaka baka lebu na ni mami klo. Mami na baka tusa chum nga na baka binibina ka be ke muni. Moni labeti moni rokobi. Moni ndokai. Senga tala nindu edere ko ikemu nindu ngana ni mami klo. Na bale besar na be sireki na singa ni koa. Na bale bu ngalala. Yes, Lord. Na bale bu na ni mami klo. Baro oro tage na ya damuni. Mami nangai masu na damuni chisu na ni mami turanga. Anisa ni mami bakam bulan din nindu anga. Amen. Nami sebutale sa singa ni kumuni ng bilo. Betangori na ka disposable nga. Amen. Amen. Serebo na ko, serebo. Serebo na ko. Era modo non lo vedo dopo di Roma. Hallelujah. Mendalesu buana kalo raikiwa raikiwa. Hallelujah. Mendara kiwa kenda kede satiko. Sara
ada bina ni turang o Chisu. Unisa kinda waki. Amen. And ada tali ni turang o Chisu. On second ni dabu ya ni ke. But you are a warm welcome to you. Warm greetings to you. In the wonderful name of our Lord and our Savior. Amen. Na talking about you na family na diri family. Amen. Hallelujah. Kinda bagarito. Ada tale ni turang o Chisu. Bagi ni kenda bagay ni do sala ni tigrona wala ni klo. Ene kabini singin dai ni sa kinda bagi. Na ada bina ni turang o Chisu. Talking about Telangana tungo itu imuri. Do mandana ba so verto. Hallelujah. Praise and worship or seme dua sister mo bagi ni kim do bagi do sara. Amen. Kinda bagi chuko na tale ni turang o Chisu. O we kinda bagi tali chunga bir na barong chuko mai na live stream. Amen. Ni sa kinda bagi ni maro tagi chiko. Ni ada tale ni turang o Chisu na lutungo e kawete kemni tugani. Amen. Ni sa kinda bagi ni ada binaka ni turang o Chisu na me masu. Ike uni na bakalu ngata ki baka lep sara. Mai bona turanga na madha binaka bi kemni na madha wa. Sa tungo iliu me bakalu ngata kemni na turanga. Amen. Na ikanga me kadibaki sona kami kadibaki na nonda reporte a sa sulen vikimuni ani maru esa chuni ka kuni buta bakata ko telanga ni buta bakati tiki ka ko telanga ni buta na trash belete ni tukine sona ka na nonda calendar work ke tuikia nonda tuba baki nonda budget telanga kia masula chukuma na takataka na mbagingo masula chukuma na budget na mbagingo. It is a very challenging budget, but we believe in a God, amen, who's more than enough, a supernatural God, the God of the impossible. When things are impossible with men, everything is possible with our God. Amen. And I close the one na no tu telanga sa chukia ka wambo na bulo machi na no lotu ni mission si although they am blata ni chukia na no tu na ba buri sara ba wala ka sara. We will follow that very very closely. Bulo machi na no lotu ni mission and on $1 dona lenu ana kana hala sara ni mo sile me ro hala amen sana ba ya ka ngabi na klo muria tarab sara no soli le bona bulo machi e pre sa da buta chu weekend monika kuninga I kinda dala ti wikina so wikini ndo ma to chu mi kinda dala amen hallelujah sa ba ro ta tu ene lebuna kamera on ka ku no kinda dala mera no klachi ko ka etu matanda masula ka sanga makina ngo masu na baklu ngate kende kina tura ame blata na calendar work o china lo tungo ndono nonda vivo saki ya membalata na sama imbuti kenda o system mere sivo Niklana Natale Kataraba, but anyway, of course, Sangole wanna turang, Magaindon on the Vivosaki, Marin the Vivosakina, Sa Kirio Chukumayon Turanovatina, Mateo, Membalatan on Tangarabo, Kendana Nakana Lutue, of Savaka Yukina, Baltikavakana, and Mavaka Lumen Lutungo, na lutu membaleti sister mere amen amen tomo tomo na amen le amen o buna ka mo kabi ki muningo santo na kana kana mara una kalumelo mala amen ni sala kwa ni ndona kamata ya london amen ni kaku ni mata bebe kutiko bakalebo amen au santo tabuto otike let me share this with you people okay Ebinak na tikungo iburu-buru ebinak. Na lenga chukubi kita ngo semberin debi kita ngo elako melo malai. Mikila na kena binak kena tali. Kena worship. Na dha na tiku ni sera uniko real presence of God. Ani matai ni lenga chukubi kana. Na do binak tanga tu chuk ngai ke. Keni keruongo. Na tamate alo ndono ni lako elo malai. Ele bakalu ngata takakira na ko. We are so selfish people. Tapi nak kata itu tiuk ngah baka bila tamani baka bila beni baka bitukani kuni tu elako. Ni lagu na tamate lo malang eli baka lu ngata takina na tiku baka turang. Na bingara me lo malang eli so tu. Berarti ni sara itu na turang.
Era sa ke lana dama na dina ni ngarama na klo. Era le taka boira non re tabi buana klo. We are so unselfish people. Selfish people. Eda na numi kende tuna. Okay. Eda na sit dan mina kata mende tuki ke. Hallelujah. Ini sa hadu na lewani klo. Kenda na sabaka yemi ni saranga na sabaka bina ngaki. Sali bakalo kaba kenda na mata ni mata ya lu ndono. Sa kabina kana mata ni klo. Amen. Amen. Kami kena botam, you are absent in the body, you are present in the Lord. Now red carpet treatment. Ithaka wana tamata la lundu isa lawani kiwa natura. Amen. You have done your part. You have prayed. Yes, I have ngana lewani klo na sa baka bibina kina baka lebu sara. Doma na baka so wana tura. Doma na baka so wana tura. Hallelujah. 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 Amen. Yana comment na daw reida chigo kenda Kabi kendo pule bina kami kilo kakau samate. No tigo bata kena torang To die is gain. That's a financial term. To die is gain. It's a profit. Kapu so that I can be with the Lord. Neka ko kemaka mutigo ngai ke moyanga chigo bi kemundo mai Philippi. Amen. Kemaka mutigo yanga. Kaku ni tigo wale. Tigo sengi yanga. Amen. Na bibu se kina ena nanda utina lotungo. Okay, tu de kamanda na sere mbula utingo sandana ngaraba nanda lotun bibu katikori. Hallelujah. Lulu aboke lai lulu au bina kata muni lulu bina kata muni marau ni sa marau tiga muni lai lulu. Amen. Hallelujah. Doma na sere tu sa tungo na praise and worship. Brother Simon doma na kae taba riri ngai the rimba ngai hallelujah ngai wana na ngai tiko ngone sero niklo Yo, hallelujah. Amen. Toso vito sake lulu tai Sadurmia Yona Ichiova Auna mekene makaite Goni Sadurmia na yalo ichioma. Auna mekene makaite Auna mekene makaite vita. Auna mekene makaite vita. Sadurmia Na yalo ichioma. Auna mekene makaite vita. Sadurmia Na yalo ichioma. Auna mekene makaite vita. Na yalo ichioma. Auna mekene makaite vita. Auna mekene makaite vita. Auna mekene makaite vita. Na yalo ichioma. Auna mekene makaite Sere na wakamundu sere kiwa. Sere na wakamundu sere kiwa. Vedere menonangana langi vedere. Menonangana langi vedere. Menonangana langi sere kiwa. Kena wakamundu ome ekigua. Kena wakamundu ome ekigua. Dedere menonangana langi dedere. Menonangana langi dedere. Menonangana langi ekigua. Dedere menonangana langi dedere. Menonangana langi dedere Matai Balu nikalo. Matai balu lebu nikalo. Sali taki kena tuna turanga koshi. Nai balu nikalo. Ekalo
Damisomo. Amen. Ito bagichiko Brother Joe Ravula. Watake na nana matabu vale nada tale ni turango chisu. Amen. Ito bagitali chunga na nonda bulangi. Bulangi tauke ye. Sa vale chunga me sa tauke chunga bulangi. E bulangi ngambal tini bulangi chuko weekenda. Rona kita bagichiko na biwatini. Tal taitusi bagi ni berendini selai en ada tale ni turango chisu. Din selai samai singa vida tiko samai ramada tiko samai baka bula tale tilchunga. Alu endele de lango mesiko binga okwaya. Gamai taka tale so tale ka ya sa banga sa ndonga no batu sa vida na kana manu samai. Wanging gidi tau doko saranga kine rangingi tau doko saranga endua ngana batu. Ya sahabatku bina nga. Amen. Ya usah kita bagi rawa na tali ni turango chisu berarti ni sana baru ngol tak mekoi me takaba lotu ni baga lotu ni baga tambui. Ena bogo ni ngarabi tabi tu e matanda ena kabini singin dai ona kre brother Tom ngol mai mai kadi baga weekend ni tu ni ngarabi kabaga kina ngol talanga ni tal tai ena mai takaba chukuna be maslaki ena kabini kuwa otia na muri tarab sara avak matanga na bibaga tambui otia sana kai langan to share na praise and worship to special number to ngai langan to special number to sama sulagi oti kun to share rawar to sumber masulagi anyway hallelujah bina ka brother to ngol mai Meron do sandam yung kalilay na worship team, do ating kalilay, meron do nila masyata. Meron sa ambulsia. Awamo tandamaro takat yung naklo na kabinsingan ni Kuwa. Kuwa na singan bimbi weekenda na singan nonda may damborio ir nonda value takivo na lomani ang baking goro na nonda ruchin ka vitu o mbotan di sana na magichu mikina no lotu nanda una na makina bakalib sar o sib na itutu sa warau menda na taura ke nonda sa warau menda sulekina nonda ingu ne londa ne ngonda nonda baka nanu ke nonda baka sama o sibininda
Takapachikona, takapakani kalau. Amen. Nikua sa mai dua ochina baki, non da didi chukumai, and non da Constitution Wall. Kawambota ni oni sa vanga nindin taka na loma ni mado sa oti, na ivala ni non da ngaravan non da AGM, wakina na non da dingitaki, orer sa velu taki wall. Piti bu mai na matambose. Me dovir na saseni bakaya kon do baka iliu ndo baka turi mai ke munina le ni bose na yada wasa tinga nominating committee ko enda o quarto sale quarto sando bata me ram baka turi mai ko ire na mai ding taki si mai ding taki ngona ni bose we ke munio ni atiko rawa na singo ya na mado sauti na baka bina leu we ke muni ke saro ko andua na munitiko na mai vi toko ni tagrawa na AGM sa baka durawa baka dabari babi na kasar we ke muni talanga ni senti ko rawa mam sa baka vini bina talanga we ke muni na bugun na muni masu lani ni auso so baka tagrawa ni senti ko rawa na lo muni mada saut vida na kambimbi o na ngandar me na vareta ka to manda na matambose the babi bina ko lebu ni sa durumai na matambose o brother Simi, ke sister Rudy, na katini, ya na visa ubo. O kai chiko ya utaki chiko mai na Constitution wo. Na matambose. Sake na ivala boya na viambaki na ndo lutu erua na rotal na kabo ero na duru mai. Sana vachunga ya na vienga una ketsa. Yen saba ka binibina ka saba ka doritiko na inaki lebu na Constitution wo. Kanda sa bang bodo chika na kalau ni na toso lebu sar na kame na paya dori na Constitution wo na didi chongo se lebu tal na ka me baka bina ka taki yen sa bang bodo chika na kalau ni na tota ki kenda na buku na sanga chiko yani niko anda na wase baka va na non radambori na velu taki matai na italalangase, irandini na ucharto na dombori na matambose, tarapsara na liluni vitambana, tarapsara na worship team, na ochi na prayer warrior. Tamami binabale bunchongona italtal mai Hawaii, ke irandini, araw na mai luta ki kenda na kenda dombori na nonda dombori o na velu taki na kabin sini kuwa. Usana kera italtalangasar ki irandini kera nrongole mai, Roma induranga iliungo. The was so manda wana kalo. Hallelujah. Talatai. Amen. Praise the Lord. Beranga ni dona nonda masu. Au pinakata mi wasenga dona tikini voltambu. Nangauna sa tukuni kine veo me mai dakava na lotu ni biba tikori ni kua nduanga na itukutuku mbito chikalomango na turanga tiko na matai ni Samuela na wase tini ka ono nangauna wasakina na kalo be Samuela me lapa na vale ni chese me le ndingita ka ndona lubena kwa sa lumuto ko chova me sa nora tu yure na Israeli kade volatambu nangauna sa ada ni kino koya era sa lago mai na lube chese lago mai o koe ngasi nando iliapi sa reido Samuela na kena mbalau na numa Samuela ni sai koe ngo ngai kana turanga ve Samuela o eu sangini reida me vakaya reida na tamata e reida i taundaku o eu reida na alo ni tamata lago mai o api na tapi lago mai o sama orto lago mai na vondi va na tadina kana kalove Samuela sangani ndo virtungo e vota liti vendua ngai vosa na Samuela ve chese ndo tele no be metiko ka ko ko ndondu e vakatawa sipitiko sange tuano Samuela ve kwa mele ko mai na dorbo sange lako nga mai o tevita ngona sa dorbo lilikena kane volatambu meu dabuta na kena vosa paka pertania ka ngone volatambu he was glowing with health
and had a fine appearance and handsome features. Sa reidi kuanga bango, sa bosa na kalube Samuel o kuanga, sa lumuto ko choba. Ne tukutungo be ke munike da na baro me masula gini kwa. Na daga go no na business na kalu. Sanga ni be ndigita ki na tamata. E be ndigita ki na kalu. Ena kabini singa ndai. Na kalu e tiko na no nei tavi. Ia me ado viko, me rau viko, me wakatauda kotaki na nona vikadivi, ui ko moda kava na no mitavi. God is not going to do your part. Na kalo na da kava na nona, oi ko mo fulfill taka na no mu part of the contract. Me rau kina ni wakatauda kotaki na nona vikadivi, e na bugini takadaka e na kabini singa nindai. Na kalo talanga singa ni wakavitalia na nona vikadivi. O kimunike adeo ni na masulagi ni kwa, kenda na tamba ni vagambotongo and the vagambota ne vindigitaki ni kalo na alo tambu ni na lago mai ke balete ni digitaki ke muni na kalo oni na da kaba na daga me vagarogorogo tai kina na kalo ena kabi ni singa ni dai daba bini bina ga rotigo na talangase ni vale ni lotongo wili kamandanga ndo na tigi ni bola tambu ena matenga ni bola ni Paula veti modi na wase tolu mena tikina nga endua sa ndina na vosa ke baka endua sa ngandraba na daga baka tala ngase sa ngandraba na daga binaka o koe sa kili ka ni tala ngase me tawadala me ndua mbaungana watina me alo makutu me alo matua me vala ndonu me ndaulo mosoli me baka tabubuli baka buku ya vida na kaya buta tiko na tamate ni kalo Paula e na ngauna sa ndingi taki kino Timothy me ndua talanga ni tala ena ya kabini singa ni dai au bang bauta ena kabini kuah kata na leu ni lutungo and then toko ni rau na tamata ni kalo and then na numi rau ena ngau na keda nga ni nonda masu and then vebuke vi rau na ngau na keda rungan rabakina na vebuke baleta na daga ngo e veka debikina na kalo na bang bauta talanga ni na vibaro taki kino koya ena ya kabini singa ni dai dotoko mandanga mai na lingam waro ndo na nonda masu nda da mori rau tale bagandua hua na kalo ena ya kabini singa ni dai. Hallelujah, hallelujah. Ke mami baka vinivina ka vei kemuni chobuni lebunga. Ke mami baka vinivina ka taki kemuni turanga ne alo tambu. Raunduri tu turanga na soini nomuni takataka ne songo lotongo. Ne talatalangasa baka kena beirandini. Rauguni sandingi taka. Na nora tumberi, na nora vakani, na nora baka tabuli de ngele ni sipiongo. Ke mami sadambori rau vei kemuni na linga muni matau sanda undina. Linga matau ni vei vaka longa tataki, ndau vei tokoni. Ke mami labeti rau dake ne besana baka loma lanyi na kalau. Ni lumuta nambula, ni vaka longa taka nambula, ni umbirau na nomaninra. Ni suliano buku na kilakana, alo matua na kaukawa. Na yalo ni bosota baka ninde merau turanga marama, sina ina nomani alo tambu. Ena vei ngau na kedenga. Binaka baka lebu na kalau na non rombula na kabininde. Merau sa maru roi na linga muni matau sanda undina. Merau maru roi na taka ni meda na mate vei vei tobi. O mera ukutaki turanga ne alo tambu ena veka baka loma langa na kabinindai mera raida na non rombulo ira ne leuni loto ke ira turanga na sangani loto na kabinindai merkila ni sa ndota ni na tamata o ni sa kadiba o ni baro takatalenga ena kabini singa ni kuwa baka longo taka na non rombula baka longo taka na non romata bobali baka longo taka na daga ni bali ni loto ngo mena tumbu na kalau mena buat taka na buai kili ndondonu ka saba ve kemuni binaka bale na non rombula na kabinindai ke mam sa baka vini taki kemuni ka baka tambori rau ve kemuni ena hada ni kalau tamana kena lubena kena yalo tambu ameni baka so mandanga buana turanga hallelujah Na katara besar na matembose tirara talabati malo brother Jack Alfred brother Simi Rasake brother Seru Rotrola Rudy e Thomas Irayula krendong kon salmai hallelujah. Ena matai ni Timothy na wase tolu tikonga na tika na walu. Me along ngase kuira talenga na tuirara. Merkako ni veva kaisini na vosa. Merkako ni nguto baga lebu na waini. Merkako ni ndau ngaroba na yau baka sisila. Mertaura matua na baka bubuli. Kahune liu era sanga baka mbota ena lewa eloma binaka.
Ia mera sa vakatobole manda iliu ko ira talenga ongo. Mera nga iado me tirara nir sa senga ni dala. Praise the Lord. Na matambose ni tirara na matambose ndau vitoko ni bona itala talangasi. No mundo itabe na ngaraba na tepeli. O vakamatala tatiko wa ndo verto na matambose ngo na bongi ni varombuka. Taringu tiko ka sadava na daga ni matambose. Dona o vose tiko ngo me na kau lago duruma me na bunga na ngauna. Na levu na ngauna ni oira na matambose era ndo me ente Santa Kadibira, the board of deacons. Levu na ngauna ni sa tiko na board ngo do levu na ngauna enda ndo vakadere sare. Do levu na ngauna enda na numa na nonda authority e levu da ke voani tala talangasi. Ke mundo e kadibi ke mundo na kalou mundo ngaraba na tepeli mundo toko na daga ni tala talangasi e na vingau na kedenga. Me kako ni ndona ngauna me lutu mai na ngusu mundo e ndona bosa me mbutuki sombukina na veluta ke di vale ni lutu ngo. Ke baka endua e mbutuki kwa sombu na nomo itabi na laveti kwa dake e na yakabi ni singani nai. Na daga baka board ke baka daga e na ndona kambani e tu vira na board na kaukaua mera vakadenguia na CEO. O tuku na tingo ambaleta niwa daga mai na ndona kambani. E na loma ni songo lotu e senga ni ado vakakina. Na CEO ike appointe ki koe na kalau. Ya na tala talangasi e na kabi ni singa ni ndai. Ke baka endua me na vakandemberi koea e na vakandemberi koea nga o koea kadibi koea e na loma ni songo lotu ngo. Vike mundo na matambose ngo na nomundo koroi, na nomundo kila, na nomundo daga, na nomundo experience. Do duba e na ruku ni velutaki ni tamata ni kalou e na loma ni songo lotu ngo. Asa nitaka ni na buke kia mundo na kalou e na daga ngo. E vinga ona kede ona ora vito konikina na kalou e na labeti ko dake e na kabi ni singani ndai. Na nomundo daga na promotaka na mata ni tu ni kalou veira e sengo tu ni kila na turanga e na kabi ni singani ndai. Asa nitaka ni sa mata te vike mundo ya. Ke mundo ke na nomundo mata bubale. Sengani karora ona velutaki. Nyo sa toko mai dake all the spotlight is on you. Kena balambale na vuki kede na vosa kede ni tala ni sana vakirobi ko etonga. Ni dona nona ka no dona noni balabala edala ka daka dambori ko e bona turanga. Masula ki ko ya ena ya kabi ni singa ni nda. Sanita gani na vuki ke mundo kina na kalou kena no mundo mata bubale. Damasu mandanga na kabi ni kuwa bakadambora na nortombola na matambose ndo doko mai na lingamu. Hallelujah, hallelujah. Turanga ke mami baka binibinaka nerto nduri tu e na nomoni tutu tambo na nomoni tamata oni sanding taga berto ngaraba na tepeli e na lomani songo lotongo ke to sa krea na kalona kabinenda na velu muti mai be kemoni ni lumuta na norto mbola ni sulia na vuku baka loma langi na vuku baka lo merto sa toko na daga ni songo lotongo me baka na nomoni be kadibi na turanga binaka baka lebu na norto mbola ni botai reto na loma bata na daga bata na kena vitor linga taga bata na kalo na daga na loma ni bali ni lutungo merdo turanga maramanganga to taga na nomoni daga na kalo ka sanga ni dona ka na kalo na kaute lebe na norto bararabi be kemuni binaka bale na norto mbula binaka bale na norto mata bubale arto na dawi kalawa na nganga arto na dawi kalawa na tumbu arto na dawi kalawa na be bakalo taga na loma ni mbakingo ni na daba na mbakingo arto na ndo bata merto baka sa sandina sa dedere ndonga na kalo na bararabi be kemuni arto sa baka tambuina nomoni tamata na kabini singa ni ndai na adini kalo ko tamana adini kalo na lebena adini kalo na alo tambu amen amen. Nakas tarap sarana ya na masuk lagi na tamban na lilu ni tamban kita sara men's fellowship kena lilu o brother Seru Rotrola WM anise bakaloloma children's ministry Laveti Vindovi the youth Oana praise and worship brother Simi Rasake the prayer warrior Randini Eleanor kena fundraising Tomasi krem dongol dak sarmai. Hallelujah. Arto duritungo arto sa dingita garto na turanga merto velutaki. O baka na numalesti ko na italano ati ko na tiko bole may lekutu na wasiti ni katolu.
Nangau na era sa lako kina na Israeli mera lako Kenani. Kabang ne bola tambu tu sanga inti kita ke leutini karua. Na paso ka pertene tabu tan paso ko leaders of the 12 tribes. Mertole bagan di keba mai na non ravanu na kayana. Kana bola tambu nangau na era sa lesu makina sa tarung era sa Moses. Saranga soli report ya ira na lewetini. Soli report orto na lewetini karua. Kebaga bawa wilika na bola tambu. Na rorong erto kutomai na rorong ngainin ruka. Erto kabango ira sa tamata liliu. Tamata bagai tamera. Era oke mami sabakana vonra ematanra ematai ke mami talenga. Sanga itu dake na tamata ni kalo kelepi batake Joshua arnge bangora o ira ngori era kenda manre walenga. Praise the Lord. Era kenda manre walenga. Enda na lako dake enda na token na vanua. Le tugu be kemuni na belu tage ni kuwa. Na tamata sa di kita na kalo me belu tage sanga ni tamata ndau soro. Sanga ni tamata ndau bakasuka. O kwa era ni tuna kwa let come what may. Ena ya kabe ni singa ni ndai. O kwa ni liwa mai na dhangi ya dhonga na dhangi. Ni dhonga mai na ndobui. O kwa sokota de kaine na ndombui. Ni rakai na tamata ni sanga ni rawa. O kwa ka kwa erawa. Balete ni sa wako ko tage kwa na kalo na kabe ni ndai. Ena ka ro dobu toro na tamata ni kalo kelepi batake Joshua. Ngau na sa wasikina nangele ke baka wili kana kene bola tamu laka no Joshua le o kelepi le taronga bata bana ngai wase. Ngai bango Moses ndingi taka na vanua. Ngai bango kelepi Slovia una ulu ni vanua. Sambaki walu sanga bulu kali mo kwa ka bango le bola tamu na kau ko tubi ko ya. Baka nga ngau sanga bagi wasanga bulu kina. Ya na liu binaka e bagara rabi be chova. Na tamata e kila ko ya o de na kalo ndingi taki ko ya. O sani taka na kabini nda be kemdo na velu taki ngone sanga ni ndongo ndo na kolo taki kina ni tawelu. Ana sanga ni ndongo na ndo na baga rewa taki kina na kuila bula ni nruka. Lebe ngau na kedanga na dedembu na roti ni mate bali chova mbalete ni ndo sa liuta ko kemdongo na be tambana kadibi kemdo kina na kalo. Dadu be kiso bena masu. Hallelujah. Tamai kema meranduri tuwe na singale bendenda yo ere na nomoni tamata nomoni banda. Onisa ndingi tagira mera velu take na be tambana. Ke mami bagam bauta na tamani bagam bauta ngo na be kadibi ngo na be ndingi take ngo sa mai be kemoni na kalo. Au sa baga tambori rende indai na linga moni matau sanda undina. Mera sa turanga marama nganga mera toto bata ke kelepi mera kadiba na uli ni banua. Ena ya kabini singin indai na kalo. Erna singin di bakana bonda na matanda telana kera meda. Baleta ni resa turanga marama kau ni baga rabi be kemoni. Baga sinai tira tigo na nomoni alo tambu lumuta tigo nambula. Bukia turanga na rai, mera rai baga titombu, mera rai da ni titombu ni nomoni daga kena be kadibi o ni be kadibi kena. Bina kabale bana be bakal ko tegena no rambula kena no ramata bu bale. O ira baga andundu erna tigo na rukuna to na belu takingo era na kila. Na nomoni be kadibi na kalo ni sa be kadibi o ni be baga rutagi talenga. Bina kabale bana kabini sigini nda sa baga tambori na kalo. Na hada ni kalo tamana, kalo na lubena kena kalo na alo tambu. Amen. Naka terabasara na oira na prayer warrior. Leo non dai liu ni prayer warrior so randini aleno Veke muni ke sara ni na duru na lomani ambaki ongo. Asin chuka bia na yada. Ya, basa ba onge ti yo na alo tambu. Ranyo ngol saranga maingo, meda mai tambori rawa tale. Kanda sana pa mbau talanga ni nda uti na masu na singa warumbu. Amen. Ningola mai. Muli mai masula kiraw na prayer warrior ochia sa nang itarapa na worship team ni uti nga yarto sa nalang asaran no special nga kabini ko. Hallelujah. Oh, na namagiti ko na matitimingo. Baleta na matitimingo, nandun me lewe na kede, lewe ni lotu. Senga nindu nandun me tiko mera. Nio ngaraba na kalo na masu etiki ni bengarabi. You cannot be a prayerless Christian. Never. Senga ni rawa. Kyo senga ni domasu, you cannot be a Christian. Vitalia na dava odakava. Kena bale o kenda kede na lewe lotu ko nandun menda lewe ni matei walungo. Na ya kabi ni singa ni dai na tamata ndau lotu na tamata ndau masu baleta ni olomalangi kane bolo tambu ndola binga na nora masu mutu na tamata ya london na tala
sengene rau no tala tudok. Na matambose sengene rau ni na matambose kede. Sengene rau ni liu na vei tambana. But we can all become a prayer warrior. Praise the Lord. Baletana da na kango da kabanga mai valio. Kwengo e sengene vulidia na college. Kango don't need any special training. Na training no da kabanga baka wasuma. Hallelujah. Kena bale kemuni kede ngo binangati mo challenge te kemuni na leo ni lotu. Moni prayer warriors kede. Mondo intercede on behalf of every believer. Intercede on behalf of the non-believer, of the unsaved person. And I akabini singa in the indai. Mondo masu baka lebu. Aneto kini masu mai Hawaii tiko na madi na waseli matiki na ono. Nindo sa masu do duru kina nombu do longi tambu sara. Do songota na katumba do masu bona tamba mundo satambongo. Tamba mundo satambongo and a soma na nombu do masu. Hallelujah. Kena bale o kenda kedongo no don menda takaba bakakina and I kabini singa nindai. Arto sabaro masu lagi ngo no masu lagi kemuni kede. Kau binagata mi baga ungeti kemuni kede na leo ni lotu. Moni ndo di diba mai na vale ni turanga. Moni mi baga sangari ko ya na masu. Turanga ke mami baga bini binaga be kemuni aranduri tua na nomoni serau na matay valunganga. Oira rasa ala taga na non rambula mera matay valu ni masu ve kemuni na kalo. Ke mami ndo bata kina nomoni bosa. Ni sa indola ke loma langi na masu ni sa yang baga lewu na masu ngumatua ni tamata ya london don. Oh ni ve lumuti turanga na alo tambo na non rambula. Ni kau te lewu na ve kana baga tao ta kira na kabini singa ni dai. Mereka ni masu lengan loma ni vali ni lotu na vivo no kadanga ra lako kina. You give them, oh God, a prayerful spirit, spirit of the living God. And a kabini singa ni dai. Mera botai baga rua talemanda na nomani ve lumuti. Mera dabuta na bika ni ve liuta kikina na kalau na alo tambu. Mera reida na bika kito mani nomani mata ni tuturanga. Mera turanga marama sina na reibo tu kena tanra. Nira lawa mai turanga ni damo ni soro. Mera lawa mai na ngauna ni masu. Oh na masu yandundua na masu bagai soko lotu. Mera turanga marama ndua tani bagai yandundua ina kabeni dai. Vekoi tiko vekoi ni soli ni ve masu lagi bona tobi mate. Oh na kalau ina kabeni dai ni botei ko talamanda bagai ndua. Oh me ribi talamanda bagai ndua na soli ngo. Ena ya kabeni sigani dai. Vekoi ando da buta na bosa ni ve bona tanya. Quando labe bosa. Quando bagai dewa bosa na kalau. Koi tiko vekoi na tanra kena rebotu. Se soli da banga. Membasi kana loma ni songo lotu ngoturanga. Baleti ni rabaga sangari kemuni na masu. Ena ya kabeni singani dai. Binaga bale buna non rambola turanga. Usabi suka na daga ni meda. Keda ngai na kaukawa ni ada itisu. Mera sa turanga kaya na marama na kalau erendau tu na kena malio na leo ni songo lotu ngo. Ena ya kabeni singani dai. Arsa baga moriani be kemuni. Ena hadi ni kalau tamana, kalau na lubena, kalau na yalo tambu. Those are running all sermon na worship team. Kami kita sa na worship team, yan dong all mai. Hallelujah. Marami na masulakir to na worship team. Ayaw do tunci verto mai Hawaii na wasongo na worship team do sang suti ni do talita kan na definition o do tribera na mata timingo era mera worship leaders na kena imbaleng-balengo oira na non ritabi ke o ili kan e volatambu na Efeso na waseli mati kan itinigadiwa. Speaking to one another with psalms, hymns, and songs from the Spirit. Sing and make music from your heart to the Lord. Oh, irongo ana kamera dakaba. Na kamera dakaba irongo ni resina na yalotambu. Na ngau na rabaki tabi kineke mera nreti kenda mai na leoni lotu ki na throne of grace ni kalau. Oira na leoni mata timingo ni rongo. You are not entertainers. You are worshippers. Nangauna kedo loko mai kineke nomudakadaka is to worship the Lord. Nomudakadaka is to praise God Almighty. O dabuta nando nangauna to sa lotu kina mai hewan.
O wasa tiko vera na mata sere na ndua na kevin waruai. O tunu vera na ngau nini nomini langa sere na singatambu. E vida walenga na mai ke tuike. Nina sengani rao nina langa sere kede. E na sona ngau na nandingi takanga na lilu ni sere o koe me langa sere. So bike muni nina ndambi tiko nga mai ra. Nio sa tiko mai ra ka kuni wakadada na naya lomu. Praise the Lord. Nio sa tiko mai ra wherever you are. Nio ndambi tiko na ndambi mai ra. Oiko me viva ngeti veira na leo ni lotu. Hallelujah. Na no mo praise mai ra me challenge ta kikina na tamata era ndambi tiko mai ra ni ra reidiko era vina kata era ndomona mera ngaraba na kalu. O davu te tiko ngo me na no personal experience. Na ngo no lotu kina mai Calvary Temple 1987. Ondo li lotu tiko na vamibina lotu na kavi. Ndua na turanga sotia. Ondo davu ta vaga wasuma. Brother Tora. Don lago me ko ndambia, don ndambia teni muri. Ni ready brother Tora. Ni sangarama na kolo. Ne longu satangida no toto bate ke koya. Bolete ni reida na noni bala ni bingaravi. E terelo mala ni seranga koya. It was so real to me. Hallelujah. O se ne lotu ne lo turanga. O bina kata me baya. Ne bala ni no garama na kolo. O ko sangatali ni lenga taki kwengo. Sangatali lenga taki kwengo. O ko sambimbinga bi koya ko tiko me dake. Yana ka moni da kabo ke moningo. Bolete ni senga ni lago me ke moni mai baga maro tagi ke mami. Oni lago me ke moni mai labete tagi ne loi ke mami. Me ke mami taraila malangani. Ena kabini singa ni dai. Kati ko bango Paulo ni bola beru mai Efeso. Ena kabini singa ni dai with psalms and hymns and songs from the Spirit. Sarida kinambale na sere kede oni langa me liutagi ke monikina na kalone alotambu. Hallelujah. Nyo sa langa na sere e velu mutikina na turanga na lotambu. O ena nronro ngai ke na lum. Erna bakila na tiko mai ra. Balete no ko senga ni me malau de ngai ke mo baka maro te ke mami. O lago me ke mo mai baka maro ta na kalu. Turanga ke mami baka tambori ra na mata sere. Ke mami rongo de tiko na vosa de Paulo vera mai Efeso. When they sing hymns and psalms and songs, it has to come from you, blessed Holy Spirit. Au sa baka tambori ra na leo ni serengo. Merasa leo ni sere Sinai. Hutudanga vuamale ene lomuni na yalo tambu. Mereka ko ni langa tana sere me kani bagarerai. Mereka ko ni langa tana sere me rongo binaga buana tamata. Mereka ko ni langa tana sere me bakana baga tasosua. Mera langa tana sere baga loma langi. Ena meke baga loma langi. Ena baga vini binaga baga loma langi. Ngoni sa velo muti na kalau na yalo tambu. Mera ni ron reani Vera na baba kose na kabini nai. Meron domona turanga na didiba mai na nomoni serau. Ena buguni sere baga lama langer na baga tabikina na mata sere ni bali ni lotongo. Na ambaki go turanga na non rambula na mata sere kena sere re na langa. Ena ndo tale na kala obo. Ena ndo tale na baga tange ngende bo. Ena ndo tale turanga. Oh turanga na kauko bo. Oni na ba kauko te kirkina. Ni goni sa liu na turanga na lotambu. Era na baga rongo beke muni ore na leo ni serengo. Binaga bale na sere kede na langa. Nindigi taga tiko na kalone be singa tambu kedenga. Me no muni ngakina na kalona langi kena baga roko. Ki mam sa baga tambori na kaibene indai. Ena adani kalogo tamana kena lubena kena yalo tambu. Ameni. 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 Nakasaran dong oleh na worship team. May lang asaram daw special. Meron daw ng ayong na puno na kabinikuha. Hallelujah. Praise the Lord. Jesus.
Lord, I've come to seek your face, just to feel your warm embrace. Come descend, Lord, like a dove. Touch my heart, Lord, with your love for me, for me. Let your healing waters flow in this place. Let your healing waters flow in this place. You're the giver of life, giving new life. You're the living word of God. Yes, you are. Let your healing waters flow in this place. Let your healing waters flow in this place. Mighty waves of power, followed by your grace. Let your healing waters flow in this place. Hallelujah. Yes, Lord. You're standing in this place. Lord, even now you're giving grace. We have seen and we believe. It's by faith that we receive. Lord, we receive. Lord, we receive. Yes. Let your healing waters flow in this place. Hallelujah. Let your healing waters Yes, Lord. flow in this You're the place. giver of life. You're the giver of life, Giving new life. You're the living word of God. Yes, you are. Let your healing waters flow in this place. Let your healing waters flow in this place. Mighty waves of power, followed by your grace. Let your healing waters flow in this place. Hallelujah. Oh, welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Woo! Hallelujah. Fill us with your power. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Oh Lord, yes. Fill us with your power. Fill us, Lord. Live inside of me. You're the living waters, ever crying fountain.
comforter and counselor. Oh, take complete control. Let your healing waters flow in this place. Waters flow in this place. You're the giver of life. You're the giver of life. Giving new life. You're the living word of God. Yes, you are, Lord. Let your healing waters flow in this place. Let your healing waters flow in this place. Oh, mighty waves of power, oh Lord, by your grace. Let your healing waters flow in this place. Hallelujah. Flow in this place. Let your healing waters flow in this place, Lord. Flow in this place. Yes, Lord. Yes, Lord. Flow in this place. Hallelujah. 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 Amen. Vidanga na kame nanondo lolo ndana tomani chunga Sai utu chunga ni madha na madha maingo. Stari Monday, ndo tala madha. Sana dana ya tobo kina na basinga bulu na singa basinga bulu na boy. Sa chunga nanondo ultanga da chunga bona turanga. Iba mbulu taki na iba ambulai ni alo merpa ambulai ni alo bura-bura kabaga kina na mula sabsaba na song lin lotu kabaga kina na nabi pa lotu taki mena pakai dori mai mbua kami sa kila juga oke dan sa dondo linga tala kina tokoni anonra torto tala dia sa kuru set sa tunga mai mbua to doko na lutu ngana dolon juga na mata ini bongi na tala ngasi jangan superintendent tala pita emeni sara chigo irna lai plot takana bi kor to do mai mbua ombua e vesto do na tebo to e vesto do ngai tangu tu to do na nonra bi taratara sara chigo ka irna mata timi lai plot taka na tomata nganga e chigo mai bua se rua sana kalobe kwa ana kasana dak sa ortona iran tal ke me bunole bu sar chukmen riketi sara lolo tal chunga sara to chukna matatini amen haleluya erle plotak sara liu ombo tanam singa tambu sau ti singa tambu no sara lai taladi kina mai no sorry na matatini ati tal chunga ni nondolo ni bingarabi amen anda ombo tini na vakaba na bi kalele mai mbona klo sanga wal mai mbona lagani madwa ta kaunrobe ando to budget mate time vana undul nei labani viti sa va kaura virtu e rona undulu sama ni sochiko bletana lago na kabango ya sa viti chukuna bonlo tukanda vito koni chukina na to suma ke kana da vito koni initially we gave 500 sa la kotale limnan raw era ni lai va kau mele to koni chukina na ra sa ni sini na la ko mbua sa la ko ngana no muni vito koni kena no muni masu amen dom na ba sau lebu sara buana turanga na kabini singendai amen bina bole praise and worship na bole bunambulo ni bakata tambo amen ndo lolo ma domingo ni ba tolo mai ni ba kuso mai sala tiki busanga na ma domingo sabi na kata tiki bunda na Sunday school ya adult ani bikimni na ngone kera ni tiki wuchu na 2:15 tagai runa kolo sa rin tala la mai ke 2:15 to 3:15 sangai tiki bunda na lotu ke ni ba kuso mai na ma domingo ono mai abomuto na metara chuki na sona lesson ni masu
Ona puno tali chunga na madha mengo, na puno tali chunga na masu. Mera uninda masu. Amen. Hallelujah. The way to learn to pray is to pray. Minta bilang ni bulu-bulu bilang cukup na nanda bulangi na kami kuan ni tala may Hawaii na Hawaii First Fijian. Sa tulong ng bagay na nuto di tiko, nanda sa ako kami binaka na abu ni pingarabi ni tabi may kian, da sabi na numichungan na masu salay hindi na takadaka, salay toso na takadaka. Da ako kami binakina na abu ni wikribi, alundina, kena na wili tagina klo. Wira baka biwa tini, salay toka kina nakakaya, salay ngarabi tu kina lebu sara, yang lakukan ni Hawaii sa chikuna pun lotu, baka biwa tini Assemblies of God meralai, amen. Baka biwa na kina baka lebu sara, kona klausan na suri di kwa sara mena ngwali mai, mena mai huno weekend na baka lunga tekan na turang. Amen. Praise the Lord. Lulu mandangabi ko ito samu. Amen, amen, amen. Ni sa kila pinakanabakan bula may Hawaii. Aloha, aloha, aloha nui. Amen. Ibeke muni nga na varong ito kumayan na live stream. Bakan bula tali ito ngayon may Hawaii. Erndo kaya naturangan ni Hawaii, mahalo. Kala kita may natita, kita pati kerto may Hawaii. Mahalo. Au baka pidi pinakatakan na kalo ni raw ni kero tiko na kami ninday kero may bakit tabi beke muni kaya lagot nga may nandongan ni Naki sa may daba na Noah sa may bakit tabi sa beke muni na kami ninday. Amen. Au baka pidi pinakatakan na balin lutungo kani tala randini kemuni keda na leo ni lotu na tosu ni daga may Hawaii ndona puna lebo na nomuni bitoko na leo ni lotike. Bakan bimbi na bitoko ni bakai lavo, kabakan bimbi saran na bitoko ni na masu batake na lolo. Daba ni benaga ni sa tosti kuna takataka, ersa lago mai na tamata leo mai biti ersa lesu ersa garaba na kalau ersa bagalisu ke na mata ni tu ni turana. Babi ni benaga tangan ni talangase ni suritio mai mo mai bagai tai bibi kemuni na kaben dindai. Kau bakan bautan ni na bosa na kalau weekenda na leo ni lotu na nona vosa na singa leo ni kua. Tos ni weekend na ngauna sanda na rongo da sara na nonda I hunau na kabinindai ni bare ando mandana nonda masu. Ke mami ndambe na nomuni tamate na nomuni serau na kalau. Ke mami tamate ni bakaroro ma beke muni. Ni vosa mai ndoni beke mami rongoda. Ke mami bagador ke ndona ka. Merani ni mami kina na bola kalungata, ke mami rawata kina na bola tau mundu, ke mami maru pati ke muni, nasina kuni kedibi ke mami kina. Minanga bali muna yalo bagai nundu arti kona lomani bale, kuni remai na kaluna yalo tambu, oni dikeba e matata ke muni ni bakatanga ni din bola, ke na beka ndendre ke mami lago dorum. Nomani bosa ndendai, e na buki ke mami ndingitanga, ke mami ngarabi ke muni bagai yalo bagai ndina ni ke mami kila. Oni satu na kalua na mata ni katung baka tuki-tuki. Turangan alo tambu ni baka atoka na lutongo. E una nomo ni tamata o sa vara rabi ndondong abi kemuni na buku na kilaka na alo matua sang ni baka rabi kena abi kemuni ndondong na kalua. Era na baka rurongo ni tara talangan na mata ni alonra mera andra mai na modi baka alo na kalua mera kelandi ndai ni ni bosa na kalua na tamata me tuba katalera rabi kemuni. Bina bali na nomo ni bosa moni rokovi kalaveti baka bina kateng na kalua. Mami masu na ada chisu na bagambula ndondonga. Na nonda lesioni nikua dona tikini bola tambu kilelewu. Ke bakau na tegubu tagangai ngo ni na kila. Madi no wase 5 na tikina na tolu. Sa kalaungata ko ira sa yalo malumu nisa nonra na mata nitu bagalo malangi. Sa kalaungata ko ira sa yalo malumu nisa nonda na mata ni tu baga loma langi. O talita kan doni baga ndawa tiko mai na New Century Version. Na bola tambu lewo wilika tiko na loma ni mbakingo. Wango na kena baga Peretania. They are blessed who realize their spiritual poverty, for the kingdom of heaven belongs to them. E kalonga tana tamata, e reida na nonambula ngai kilako ya. O yau na tamata ndrabu baga yalo.
ni sa kilau koya kabikenda le bola tambu ni sa nonra na matani tu baga loma langi rabun rabua o baga wili ketika ne bola tambu le bola bossa e debuta ne bola tambu membaleta na rabun rabua na bola ma leso ni kina na turanga ni otina nona baga madala taka mai madiu na nona sudu edo mai na waseba sa mai tega bubu no taka koya na matani tu baga loma langi torunga koya ni be butuni ni sa vola kana matani tu baga loma langi ngado mai na bunanda leso ni kina lima ono kena vitu ni madiu era kana kena nda ngona buno mena ulini banua na kena tega bu tau ya butake na buno mena ulini banua tega butake na vida na tikini vola tambongo blessed are they sa kalungata koira sa yalo malu malumu sa kalungata koira sa viekenia vengo nuba nei vala vala ndondu sa kalungata oira sandau loloma sa kalungata oira sandau tangi sa kalungata the peacemakers e liundondo mai na bunanda lesson kina ena ya kabini singa ni dai kabangondo na turanga na wasini walango o kwa na manifesto ni matani tu ni kalau kalau era na political parties ertungo ni mbera na general election dondo na non manifesto mbio ni bera tamata mbera baga wilika na kaira yala taga ni rena dakaba kaba ka era na digitaki yang go talanga na ka yala taga na kalau ala taga na kalau modakaba morong ni kalau ngatakina ena ya kabini singa ni dai haleluya no baga wilika na madi no waselima ona kena vitu etigo kina na ivalabala ni tamata salewena na matini tu baga loma langi na matini tu baga loma langi matini tu baga rau. It is a disciplined way of living esengani rau no kano lewena na matini tu baga loma langi monga imbula tunga baga vetalia ena ya kabini singani ndai e vitala ka debuta ne volatamu membaleta na rabun rabua ena samena wase on sanga bulu kadiwa tigene tolu sanga bulu katolu ni sa rongodi ira na rabun rabua ko choba ka sengani bedira na nona era savesuki haleluya na kaloe na numira ka bangona same vitsanga bulu karua tigene tini katolu ena lomana ko koya na tamata malu malumu kan rabun rabua ka bagambulana lonra na rabun rabua kata labangona dauni same ni na tuko koya mai na lingai matau ni tamata rabun rabua me bagambulai koya mai be ira sa bagalewai koya modo butamanda kena baga pertania for he stands beside the needy ready to save them from those who condemn them sareda praise the Lord ena kabenendai kabangona same dona rotulu sanga vulka rua tigena tini kalima au sa vaka longo taka baga levu na kena kakana au na baga mamau taki ira na nona rabun rabua ena manrai kena balembale nyon rabun rabua na kalo ena sotaba na kemu ena single vendai kabango aisena wase on sanga vulka ono tigena rua ia na tamatongo kauna ngoleba ia kokoe saya lo malu malumu karamusu na lona kasarere baga na nungu bosa na bosa ko elo malu malumu edabuti ene bola tambo baga viti sa kalunga ta koera sa elo malu malumu na kena baga pertane edabuta na bosa ngo blessed are the poor in spirit ena ya kabini singa nindai ronga dango na ndabun rabua baga yalo era undui mai na ndabun rabua baga yango koera tamata era kalunga ta kitiko ni kuwa esenga ni tamata esenga vira na labo esenga ni oira na homeless tunga esenga ni oira na tamata no job senga na tamata kalungata na tamata ndabun rabua na yalona in spirit ena ya kabini singa ni ndai enda kilani kuwa lebu bekenda enda sa lago duruma mai na ndabun rabua rongo dango na tamata ndabun rabua na mbula ndabun rabua esenga ni produce taka na humility balete sona ndabun rabuango era tamata helo kaukawa lebu da lenga tungo era takabutu oira era homeless ena buna kakina ne bola tamu nikua e kalonga tana tamata sandabun rabua na lona people who have the poverty of the spirit ena ya kabini singa ni dai na bala bala nimbulongo poverty of the spirit o ko esenga ni tumutunga ndo na buni kau o ko embasika
nyo kerea na kalone alo tambu. Metarana no mumbula, ngai mulo rakiko. Haleluya. Ngai mulo rakiko koya. Ngai squeeze tanga lewo koya, ngai bala nimbula makawa. Haleluya. Ngai baka sutu mai viko, ngai bala nimbula bo, ena ya kabini singani nai. O kenda na tamata. By nature, tamata, by nature. Tamata without God. Ni senga da kalau. Oiko, you are well pleased with yourself. Orai di ko bango, sambaro tagi ko saranga. Ongai na numoiko, mengai bless tagi ko na kalau. Ena ya kabini singani nai. Na tamata bagayango, ni tobale membula enambula endondonu. By nature, ena ya kabini singani nai. Ongai tobale mo maroro iko, mai nei bola da, o koe rongo lelebu. Kada da bana da kaba, ena baka tumbure lo mamu nandokondoka. Ena baka tumbure veiko nangadingadia. Ena baka tumbure veiko nambula ni baka ndono iko nga baka iko. Baletra da by nature we are a sinner. Ke baka senga na kalo ena senga ni raviko nandrabu ena kabini singa ni dai. Na loloma ngani kalo ena mai moidiko. Bisa tigi ko tale ena ya kabi binaka enda indai. Lebu na ngaura. Dari de lebu na bolai. Lebu na conference promotaki. Lebu na seminar sedaka. Era promotaka the high life. Era tuna bango lagu mai mamai tobole na nambula binaka. Positive thinking, positive living. Lagu mai wakasina iti na kaukawa. Sambal tuna ngauna. More de kina ndona buli medaka. Metulu bango lagu mai buli da mo ndrabu abakayalo. Ambon dendre morida. Boleh tanah kake dengar, bahkan dusia tiba dengar, nambule tordake, ena ya kami binaga ni kuah. Kalau lebu nengau na, era ndok kai kina na tamata, era rokobi kina na tamata, ena ya kami nendai. Kabang na turango cisu, ena luka na wasetina kau na tiga na tina kalima. Mewili kana kena baka pertani yang baleta ni matata. That which is highly esteemed among men is abomination in the sight of God. Nakasa laveti karokobi mai veira na tamata kane balatambu sakava sisila ena mata ichoba ena ya kabini singa indai nungu masu ni kuwa nyote na bunungo enda na buliva na leudi lotongo how to have a poverty of the spirit. Lama manda na poverty of the spirit ena kabini singa indai o kwa na vimba sai ni mbula ndokondoka tiko kwa na ndokondoka kwa na tamata nrabu abakayalo ena vimba sai ni mbula kino koya. O koya na vimba sai ni mbula go bala chigo self assertiveness. Na tamata endo lago mai ngai assert ka koya nyo koya vina ka mai vira ke na tamata. Hallelujah. Ena kena vimba sai ena keveni nai. Do talengo koya na vimba sai ni tamata ena numo koya he is self sufficient. O koya era ni mbula nga bagai koya. Ena tonta ko ning karaba na kalo ena ya kabini singa ni dai. Hallelujah. Namatenga lialo bango ena ya kabini kuwa. Namatenga lialo enda ubi zonga kena kalo. Praise the Lord. Nakena vimba sai ena ya kabini singa ni. Poverty of the spirit, the defiant attitude ena ya kabini kuwa. Natamata enda umbesetaka meduba vechoba. Ena ya kabini ndai na tamata to bata ke ferro ngatoro ngapaya odei ko choba ni lebunga ena ya kabini singa ni ndai na poverty of the spirit rongo na tamata sa realize taka that he is spiritually broke. Amen. You are spiritually broke and you need the Lord more than ever. Ena ya kabini singa ni ndai ni tiko beko ne bala ni yalongo. The poverty of the spirit na kevin indai osamai realize tagoiko that you are nothing. Hallelujah. And I kevin indai that you can't do anything. And I kevin is singing indai that you need all of God. And I sing a level nikua. Hallelujah. Level no kenda samba labu mai na lotu. Samai masula ke mebakani kuwa. Sala kova na be seminar so. Sa level na head knowledge sa tu veiko. O sana numo iko nyo sandu anaka.
Ni tiko we're going to poverty of the spirit. We're going to realize that I am nothing. And I share ni turanga. And I akabini singa ni dai. Na tamate tiko we ko ane bala ni alongo. Obola tiko baka pertania. He is conscious of his emptiness. Amen. E kilau koya na mbulango ke senga kina na kilau tamata lala. O yau na tamata lala. And I akabini singa ni dai. Boleh terdaba. E rau ni o realize tagaya. Ke baka e daga elomu na kalau ni alo tambu. Boleh to koenga e nondon lava na matambu baka yalo. Mo reida na lala ni mbula e tu veiko. Mika rau kina bika mo baka tu sa. Noiko ongan raba na kalau. And I akabini singa ni dai. Na tamata talanga tiupe ko na poverty of the spirit ngo. He has painfully discovered that all his righteousness are as filthy as rags in the presence of God Almighty. Na no mo yalo ndondonu kere. Hallelujah. Na tamata tiupe ko na matanga lelo ngo. Sakila ko ya. Na no ndondonu kere ni mbio na mata ichaba sa isulu manra walenga. Sa yani kina ndondoka. Boleh daga kedo da kaba o da kaba tiko nga buana kalo. Kemuni sanding kita ingo ni kuwa. Me tiko ve kemuni na bala ni mbulango. And I akabini singa ni dai. Endo talengo na poverty of the spirit. Nio sa vaga enrati mai. Hallelujah. And I akabini dai. O sa mai realize na ko that your best performances is unacceptable to God. So nungo na kenda sa sakita ka to kana no da daga. Kemuni na pakarongo tiko mai. Contoh sakit tangan na mo tagadagan. Nungo masu. Bakan ramon rabuote kiko ni kuwa. Hallelujah. Na no mo best performance. E senga ni adova na minimum standards ni kalau. Bala to kenda na mbula na loloma wale nga. Kane bala tamu it's by grace we are not consumed. E senga ni bagoti kina. And I akabi ni singa ni kuwa. Kenda na langa sere na praise and worshipers. Ni sa rongo binanga na sere. Baka dere nga na kalau. Hallelujah. And I akabi ni singa ni nai. O tunu chibi bertoma ya wai na vida nango. Lebu be kemami na do bagai tabi. Kemami na do bunau. Sauti bonga na bunau. Kemami biar rango dai tal. That was a good message. Mela beti tu kina na loi kemami na kabi ni nai. Your best performance is like filthy rags in the presence of God. Hallelujah. Mebu kei kenda na turanga. And I akabi ni singa ni nai. Na tamate tigo be ko na yelongo. Kon sa reda na nambula. E kila ko ya. O eu ngona kubu ni soso alenga e na linga ni kalu. Hallelujah. O quando baka lolo virata ki koe tunga na venga una kede. E senga ni dona ngauna e baka laba ti koe kina. There is no self-promotion. And I akabi ni singa ni nai. Hallelujah. O koe baka na ngone dinroi. Lukia wasitini kalima. Nangauna sa tu kina na loma ni mbai. Sa lala kina na notanga. Kabanga na bala tambu. He began to be in want. Hallelujah. Sa tegabu yandra mayokoya. Amen. Sa tegabu kilaya lona mayokoya. Nindua na kasa lenga. Oya undondo maulesu tale betamangu. Ena ya kabini singa ni dai. Hallelujah. Wadabo kendana lotu tingu wanikwa. Taura mandana nomo spiritual binoculars. Kwa mandani reida tale ndua. Taura mandanga ngai x-ray taganelum. Nambola ni tamata, there are so many compartments. Wakanga na nonda vale, chukuna room ni mode, chukuna vale ni sili, chukuna sitting room, chukuna vale ni kuro. Songo, aralanga menu vale, erade tukana vale ni kuro, erade tukana vale ni kana, erade tukana sitting room, erade ni kila na kaubuli takatigo na bedroom. Hallelujah, hallelujah. Wasa somanda buana turanga. Na tamata etigo bekoya na poverty of the spirit. Na kabu ni kaya baka lalay. Praise the Lord. E may baka dambori buwan na kalu. E na yakabi ni singa ni day. Todo ako. Singa ni doon na kaya bo. E na yakabi binaga ni kuwa. Daba binaga buwan na kalu. Ni nana baka mula is free. Salvation ni turanga is free. Amen. Ni kaya mi volita ka kuya na nona baka mula. Singa ni doon na tamate araw ni bolia. Singa. Nanomi labo kaya na mbiyo bata nanomi labo todo ako. You cannot buy salvation. And I come in singing in day. Oh, was it going on a thing about time? We were to my Hawaii and a bit and a Vula Saoti. And I sent was in himself Kalima Tigin and Dua.
Ia ko koe sa senga buan nei lavo, do lago mai do bolia na kemundo. Without money and without price. Bata kabang na bolta mo, na daban do sa baka utia kina, na nom dei lavo na ka da rawa. Baleta na bulat tau mundo ngo na level nom lavo you cannot buy. Ka lago mai na turanga kabang ko without money and without price do lago mai. Hallelujah. And I kabini singing in the ye level by kanda and the senga tuni kilao ya. Me doba na ngauna sando lava kina na matanda vagayalo na kalau na lo tambu and I kabini ndai. Oira nga rasa bagamulai. Amen. Oira rasa toki taki mai na mate kina mbula. Mani bala da kina bala ndondu. Oira rasa kadi apa tamangu. And I kabini ndai. Oira ra taura na tutu ni tamata rabu ando kere. Oira ngo tubira na bala ni mbula ngo na rabu bagayalo and I kabini singing ndai. Oira ra baga sangara na blessings baga loma langi. Oh, tudo se bertemu awin na dona ngona. Okay, anda sa lema ngona, anda baga ratunga na temporal blessing. Mendo é blessed aqui com ando na lavo. Mendo é blessed aqui com ando na vinivo. Mendo é blessed aqui com ando na kemu kawa. Wala mo bangara mandara blessing baga loma langi. Spiritual blessing. Hallelujah. Hallelujah. Na baga sinete na yalo tambu. Na yalo binaka, na yalo lokomi, na yalo ramusu, na yalo mbimbi boro, na yalo malua, na yalo erokobi kina na turanga, ena ya kabini singa ni dai. Saroto me kabongo na turanga chisu na madi wasitin ngo tinelima. The poor have the gospel preached to them. Sa wala nga ni buno tagin dalingandra, e buno tagi talanga kina ya lonra. Baleta ira randrabun rubu abaga yalo, era dingoma na tugu mai lomalangi. And I kabini singing today. Donatura na kabango na poverty of the spirit is the negative side of faith. The negative side of faith. Hallelujah. Na realization no kila oiko, you are totally worthless in the presence of God. And I kabini singing today. Hallelujah. The poverty of the spirit na nona daga na kolonialo tambu. Me bagalala na elomu mai na kakede e sengani rokobi kina na kalu keda tona wallo tubo ni oti na bunungo enda na lako mena tamba da misor o baru taka chuna bunungo wana kaya mbasi kitu me biao enda na sengani baka sinaiti me da bunungo na enda bagalala ikanda kina. You cannot feel something that is full. Kaya balambale nanon the spiritual life, nanon the mbula bagayalo. You need to have a total poverty of the spirit in order for the Holy Spirit to fill you up. Nalenga ni nando lako mene damu ni soro, balete ni sona ka sa sinay tu weekenda. Esanga tibo na turangan alo tambo me take over, ngai sanga ni raw ni take over, balete oi ko sanga ni binakata mo release tiki ko lebiani. Hallelujah. Olako maike chama kasete tigo na nomi tokani. Olago maike ongai kasete tigo na bewa kanya. Olago maike ongai bakata ni tigo na mataloto ya. Rosengani veriti. Hallelujah. Mo baka sinaiti me take over na kalona ya lotambu me lala na tamata loma. You need to be empty before you are being filled. Hallelujah. Kena balamale sonaka era vai valo tu na London ni kwa. En rendre kina buana kalombe baka sine dikenda baleta nira ninda baka marenge tire tikonga enda baka deme nira tikonga soni bala ni bole tu dikenda yanga melala. Hallelujah. Sarto me kane bola tamu sakando bi baka sini ndondonga na yalo nita mata o de me kila rawa darmana mo bin bo lago be sistango mokoti ko rengudi koya o chao be backstep tagi kwata. Hallelujah. How can the Holy Spirit fill you? Ni tu na no mi bala ni mbola e vatungo and a kabini singa ni dai. Me empty tagi kele mai. Me bagala lai mai na mbula. Na ndoka, na ngazia, na ndau bosa, na ndau ndusi, na ndau bagandoni kwa bagai koya. Na numo ni koya na tamata de ndondua. Kedengo melala. Ni salala o ka bona kalo turanga o yongo au salala en kai rawi ko me ba sini di ko tale
En ang kayo buwang balamay ng bula. En ay kami ni singa ni dai. Hallelujah. Na tiki na bola tamu enda. Tiki na bola tamu kini ni kuah. O kuah apa kacu na foundation. Balete ni sa kalunga tau irsa ya lumo. Ni sa non na maten tu ba lomalang. Kede kayo murmaya. Kuana ndau loloma na ndau tangi na dabatale. Ya ne bala ngani mbula ni tamata sa qualified tu na maten tu ba lomalang. You cannot do those unless and until you are a participant in the kingdom of God. Amen. Oir na tangi. Lewan na maten tu ba lomalang. Oir na biya kania. Biya kunu bala ndonu. Era sa lewan na oditu. Balatea na karakter ni tamata mbula na maten tu ba lomalangi. Ena ya kabi ni singa ni dai. Hallelujah. Obola chuno na tamate tigo be kwa. Na bala ni mbulango. He is nothing in his own eyes. Oh, hallelujah. Praise the Lord. And feels that his proper place is in the dust before God. Amen. Kena balambali msa tigo bungo ni kwa. Mesa kuwa saranga ni ndua. Tambu. Ni ndua na leo ni lotongo. Me baka level le bui koya ena ya kabenda indai. Let others praise you. Beka kuano praise te kiko tiko. Hallelujah. Dara di olakamai. Olakamai nanda na parking lot mai Honolulu. Kela toba nanda na motoka. Wala itu bang na motoka ya. It's all about me. Right then, nanggaraba na kalo. It's all about God. It's nothing about you. Senga meyali na yau. Praise the Lord. Ena kabini singa in the night. Kele balambala okende meta bagala lai kende ni kwa. Hallelujah. No boro ulo kama ina tamu ni soro ngo banga botona kalo na kabendo na kana lotu ni kwa. Hallelujah. Kele balambala melala na self confidence. Amen. Melala na self importance. Melala na self righteous. Melala na self love. Oh, uno takachukun na boso na self love. Dona mate sa tarabale na tamate ni kuwa na attention deficiency. Na tamata binakata me focus na attention veko ya. Uno kada nga wala ko kina me focus veko. O may lang serike balito kon daw solo. Nangaw ni boss kime na may saraviko. Kwa na matangali wala ni mbulango self righteous, self importance. Ni kuwa sa butikina na tamo narcissistic. O levante ka na boss ko na narcissistic. Lako maindo na Greek legend na dano Narcissus. Na kene tugu ko Narcissus na kanto ta kabango. Na ngone shoot kino kwa. Nge lako kwa na dona pon. Na wai gaile reda na kene yalo. Nge ndomo no kwa na kene rai. So we can do a lot to the kwa. We are narcissistic people. Kwa ngo mo bagalalai ni kwa. Hallelujah. Ento sa tungo Amerika. So we nriba ta mai sona. Motoka sole levu. Praise the Lord. Puangan ele bakarita ka verna tamata. Bola tradava, poverty of the spirit, he lies low. O kwa baka ito nang kasi ruso ng luka ba na revelation. Orto sa la ko yan na heaven ituranga. Orto sa lubat na norto isala kambyo abana. Orto sa baka to sa endondonu ko chabre lebunga. Me baka dere na kalo. Hallelujah. Kanda na luto talangan ni ko, we are becoming too materialistic. Doa na mbose vango. Ni sabi sisibi nga na marama mo ni baka vinibo. Oh, kalau bos lang sobi kemuni. Rai tambah ni lotu. Rai mata lotu. Sakala batanga na tamata. Oh, baka sama takati ko. Why do we have to do these things? Doon baka na kaya na. Bukai kina na nungu. Wala ka buwana kalau. Siya, libo na noon tawa binibo, meron rin talaga, orto na WMS na. Hallelujah! Praise the Lord. O kero sa chiko may haway na muna ni binibo. So we can dapat yan na noni balabal. So naturanga, sa piso nga na nora 3 piso na nabay siya katabu. May kimi malaway ni may kimi malayin gori ko chiko. Narcissistic, materialistic. Kede na ibalabala ni mbulongo. Binakata na kalonelo tambo me dabakalay ka na may kina. Mesa de na nabakararabi buwan na kalo. Mesa baka tito mo tagani nang garaba na kalo. Ena ya kabini singa ni nai. Baleta na singa ni baka sinaiti
Me dava ngau na o baka lalai ko kina ena ya kavini kuat. Na kena blessing o kaba kena na bolatamu blessing. Ni sa nonra na matenitu waka loma langi ena ya kavini nai. O tali takasaranga ya. Baleta na dava ni sa tikunga biau the poverty of the spirit. O yau sa vola kambula ena matenitu waka loma langi. O sa sengatale ni ngandra bendona title. Emeni me lago tume bertona tambana ningele senga na longa sa bolai mai dake. Baleta ni kaba ngone bolatamu na kalau vei tebita na wase lima sanga bulu kandua na ngone bala daki na koe na halo ramusu ke na halo ndau mbimbi baro e senga ni ndau data na kalau. Hallelujah. Praise the Lord. A broken and contrite spirit. Ya me tu kenda ena ya kavini singa ni ndai. Na materi tu baga lomalange usibia na materi tu kedenga. Biu bata na materi tu levengo Amerika tambai tu kina sema bata ni ke peretania e senga ni ndua na yawe tu beira e toto bata kina no mulewena na materi tu baga lomalange. Hallelujah. Kila na mbulongo na biwe kani it's all about the kingdom of God. Oba wile katiko na bulongo na kosi peli kede ado mai na zaka ni ote basanga bulu na singa nona tudaga mana turanga basanga vertona tisepeli kabi kanda na bolatambu he preached to them about the kingdom of God. Either sanga ni bimbi in assemblies of God no ebinaka it's not important. Hallelujah. Na kain bimbi ke mole weno iko na matani tuba lo malangi sa lebu na no da baga wele you cannot attain the kingdom of God if you are a mediocre Christian. We take too many things for granted. Hallelujah. And abuno kebudi kedengo, ndono moni di bamai nangano ni masu. Raida bango, nangarabo na kalo, you make an appointment with God. Na singa ni nomulotu, na singa ni sel, na singa ni masu, mosa bukta katuna na mudairi, go an appointment with the king kalo. Ni tako sa talamay yung doon na ka, o kanibira, e senga ni rawa. Balay talaga, ngano singa ni nung garabo na kalo. I'm challenging some people tonight. Hallelujah. Kung nyo baka wele taga ng bulat taong mundo. Hallelujah. There is only one opportunity. And I come in there, may baka lebutaki na lolo, may baka lebutaki na masu, may baka lebutaki na wilika na ibola tambu. Diyan doon na baka nakatuna Paulo, diyan doon mbiw tumay. Bagingo tinga muna chenu ela sa viso taun ke bala ni wilo bala tamu. Ama tu ni sube to rendini. Sa zengo biau na wili ka chikuna teleboni. Biau that is a lazy man's Bible study. Mo ndaba tonga nga wili ka chikuna teleboni. O sa lesu tale na kawa tumberi mai kena iliu. Ndambe baga binaka, ndola ne bala tambu, peni maka tagi chikuna biau no bos kena biau na kalo. Hallelujah. Ena buna ne bala tamu sa maka tagi tu. Ne be chikini bala tamu kede. I've gone back to the basics. Kaya sa may pangangatanga na technology menda bude sa akin na. One red tutubi tunanga wili chika na rukin tutubi. Ndori mai balata na kalo sa ngani bude sa taka. Nano mo bagang bulaya na kaya nendai. Hallelujah. Kaya na muna may bagang lebu takikina na masu. Oy ko nanda udagazaga na ngani na masu. Biota na udagazaka. Sa ngani ang amenda may kahit ke ni kalo bakay tamera. Oy ko nang digit taga na lay udagazaka. Hallelujah. Matinitunukolo is so very important. I cannot overemphasize that tonight. Hallelujah. Nangono sa matikin. Oh, hallelujah. Otun si Berto ng bonga. So we can tanatama sa mati. Taka na songo ni mati bago. Do sana kena kisi ni mati re binaka. Kaya baka ano mo kisi ni mati kola. Kaya baka tama na TV, kaya baka tama na Fiji Times, kaya baka la imbito na theology o mbay ni marama. Kaya na bilo tayo may vici. Isa nga ni viso taka na destination di ko ya tawa chigalom. Ya na buna mong garab kina baka binaka na kalo. Ondo tutsi bertemu away ko sama te. Rando tawan yang ando na tangan dun bicho nindo nangara. Balatan tama nelong busa na magiti ko kina taw mundo e baro taka biyo na kalo. Hallelujah. Na nonda lotu tigo ni kuwa. Na kake nanda da kaiba tigo ngo. It's all about the kingdom of God. Kaya baka o lata o sabang o tingaw na. Ando tutsi bermay ka. Kaya baka o habay baka wala tu sana. Lang wala isisinto ni Waikiki. Lang santen 20. Dito na pinakabay ko. Praise the Lord. Ito sa rin bimbi na matinito ni Kalo.
Hallelujah. Kenda na tigo ngo. Sobi ke mrina rongo te tigo ni kila. Ke tarungi ni kuwa. Ke rongo ni kuwa na domin labu kila tu. Sengani rao. Obaka wele tunga. Senga namati ni sala ko mai sengani tinga tagatale na tamata. Sengani raida na nomi tutu. Hallelujah. Ni sa nomu ngau nga sa volai na nona dairi na kalo you are going to go. Dona turanga vida na ngau na laga ngo. Sa vida na tamata ke rondo shikova tu me ka arsi dolotu. Arsa amma ke chiko. Dona turanga mate na vida na vula sauti. Ko na mate ni kai biti ka rusota. Au labani na November na 2012 ole chiko na hotel. Ka turanga sin don tamate ke ukila. Au talam tami dona kai biti. Cha vai sulsar ola na mall. Au ndamba to ka sa re ko warong to ko dona concert. Au la ngani kemni mbula kemni mai biti yo. O ego taltala tai ola chumi hawai me to yopta kana lutu ba bichi ngo sa katale ni ama pa kamari mori kwa o iko masa ma ndo na nduru ni sogo lutu na no mo lago mengo e kauti ko mai na kalu era ne robi talano lebu ngana no lumbale lebu na katuguna sekani belut vulo November se vulo December la biti madando le sumai mate ko na kana moniti. That's how death works. Nakamenda da kabani kuwa menda vakaro tu ni kina mate. Praise the Lord. Nyo sa lewena tu na mate ni tu vaka loma langi ena ya kabini singa indai. Metiko biko na poverty of the spirit. Baleta dawa ni kachiku ni volta muni kuwa ni sa nonra na mate ni tu vaka loma langi ena ya kabini singa indai. Eda na lenga ni kuwa obilika doni bola kabongo dona turanga. Thomas Kemp na noni bola Imitation of Christ. Jesus has many lovers of his kingdom, but few bearers of his cross. Elevu era lomana na matani tu, lele nga era dola tetigo na kovelatai. Boleta na kovelatai ka mosi. Kani oda. Koe ala ko baikina ko na turanga me mai buka na turango chisu, mero dola na kovelatai. Hallelujah. Esanga ni karawa. Ana buna sobi kenda na ngone ni masu wango sa liliwangan ng raki. You want to feel the comfort of your home. But you love the kingdom. But you don't want to carry the cross. Hallelujah. Hey, nakaloy worship bigyan mo ni kwa. So na ngao na ni taka. Okay la so do relieve te kemo ni. O sa bangarangan na ulumale mo lay relieve kina. Mo kon melo tumbaleta na dokina na numutol nan raw nan dola. You love the kingdom, but you don't want to carry the cross. Hallelujah. Rather, na matinitu ni kalo sa rimbi sarang. You cannot afford to miss it. Balata dio dalata, onalakonga ng buka wanga mayeli. There is no two ways about that. So ngona tim tal kem sa sini vetu ni senga. Kyo sa senga ni garawa na kalo onalakonga yeli. Balata kana bola tambu. Amen. Mebu kei kenda na turanga ni kuwa. Redo lo malang na buno senga kina na tangi. Au tunchu bertome Hawaii. Kendua na wekamu ya lako yeli. Oi konge lako lo malang. Oi kone senga ni tangi daki kwa. You will never regret or cry for that person. But to lo malang there is no mourning. Senga na tangi, senga na regret meka. Praise the Lord. Yana buno kenda ngo menda vagarau tagi kenda. Nelo munikua needs to be emptied out. Amen. Wagalalai. Taudoko, senga nindo na kaibo. Taudoko, nakao buni tagalotiko. Hallelujah. Mebuke kenda kina na turanga. Mebagalebu tagi na wili kina bola tambu. Mebagalele tagi na Facebook. Hallelujah. Baleta da batala. The kingdom of God. And I have been singing in night. Oh, we not even with an answer in a series Solomon. Was a roti in a tinikalima. Beware of the foxes, the little foxes that ruin the vineyard. Garauna na fokisi lalai. O koya na manu rai cute. Koya na manu rai totoka. Koya sonongona me dovia tomba koya na manu buka, he plays dead. Ya lago me na manu well no sa mata na fokisan koya tare koya. Soto banga me pet. It looks so cute. Ronga dango. Sona kao da kama tu, they look so cute. Erana
Tangu tuba na nomu wewe kani batake na kalu. Enda kanto da kabana fokisi. Quando durunga na ngara ngai kania na wakani baini. E tunga na buni baini samate. Bakando na turanga ngau na keto tuki na mai gawia. To sa kalalai. E tunga na na bete bioka sa malai ngamai. Sa ngai batar mo chiko malai bata bana kango. Ngau na sa lakoni kina na bete bioka sa ngai rido koya. Sa elitu na leweni tabi bioka era. Ya na kando da kabana fokisi na no mumbula. They look so cute. Re to toka. So na kau da kabu tigoni kuwa. You think it's godly. Oh, e setser tungango. E senga ni dana waka wili ka tu na magazine go. E senga ni dana waka rongo da tu na ibaka tangingo. Uirango na kanya tigo me bakana ya bato. Na no misama buana kalo. Ena buna sarwi mbimbi kina na mata ni tu ni kalo ena kavenda indai. Nio salomana na nona mata ni tu moda kava na kena daga daka moda lata na kaubela tai. Ena ya kaveni singa ni dai. Rabada batal-tala dongan chingini bolotamu. Metini kina nonda bunau. Madiu tini kadua. Rusa ka vulkadio kina tini katolu. Baka tangara be ke mundou na nongo ibua. Ka vuli beau. Ni sayalo malua ka alo malumu. Dona kunia kina na baka dengu ni loma mundou. Ni sa rao na nongo ibua. Ka mamanta na nongo idolo. Rather ni oloko mai bua na kalo. There is an exchange. Amen. Oiko taura na nomo idolo kede. Kene vala ni mbula kede tu veiko. Onga sile vikoya. Bakane bolotambu. He who had no sin was made sin for us. Okwanga taura na nona. Ngai bakatangara mai veiko. Baleta na nona kabongo ko na kabinindai. Sa mamanda karawa. Hallelujah. Bakana ortona tumbungu na ngono sangone kina. Ortondo la koitonga. Dudaka na matana veisa. Era kau teni na imbe baka viti vertu mai tonga e kau mai na ngati kau mai na kava tonga bisau matana bisa ena kau da kava ena kavinenda no mai garaba na kalo. There needs to be a spiritual transaction. Oi ko silevi ko na kake den baletiko o ko me silevi ko na nona baleta na nona kavinaka na nona rawa na nona mamanda kavi kenda ne bolotamu e kau tamai na baka dengu ni alo mundo. Nanonda lenga ni kuwa enda via dhola tiko nga nanonda. Bukando na turanga mai viti. Sa vondo na mbasi, voli mai na makete, vondo la mbasi, dhola tiko nga nanona yololo. Wada membira me kota ni mbasi. Kendo na lutu ya batu ya nanonda balabala. You think you can do it yourself. Self-confidence. Kwa hivyo me bakala mai ni kuwa. Hallelujah. Rere bina kana kemuni rerai. Oira na baka rorongo tumingo, soe, rere binanga na kenda reirai. Kenda kede, me lala na mbula, me rao bona turanga ni alo tango, me baka singa di kenda tale. Me rao na exchange, ena ya kabi ni singa ni dai. Baletra daba, we are kingdom people. Emani, enda ngone ni nona mata ni tu. Hallelujah. Awase tikon donongo na nebunongo, natamata sa vagambulai, he is a carrier of the glory of God. Kena balambala nyo sa taura na nona idolo. Na bebu no keda ngolako kina. O koto tu na langi chop. Because you are a carrier of the glory of God. You are a carrier of the kingdom of God. Nyo bosa hera rango dare kila sandina. Ndo taningo na bosa ba loma langi. Nyo tukuni alo hera ba mbauta na mutukuni alo. Hallelujah na kakego da kaba. Ena kabini signinda isaka ba loma langi. We have access to the kingdom resources. We need for life and godliness. Resources is supply na kalo. Nanonda rumbula bagayalo ndondo metumbu. Ena tumbu nga kabakao toro iko nanona idolodola. Baleta nanona kwa kabinaka. Ke baka no dolo tiko no mo ona oda mai. Sabera ni bi mama ni ambaki ngo sa complain. Ke sotelengo ni mbosir na no komiti o sayali. Hallelujah. God is speaking to some people right now. Kitolo tiko mai jubilee. Nandona ngona tuna tala dike. Dona leso ni savuli dokwa. Na taka ni kalo, ni taka bandondua na oda ngama. When you do the work of God, you need to work in partnership with God. Hallelujah. Na raba da ni partner kena kalu. Na
kau toroi ko na noni dola ena ya kavini singani nai do talego me kenyo te weekend ni ko nyo sa taura na noni dola sewalanga ni you become a carrier of God's kingdom and glory, you also become a weapon. Because ando talanga nerangi ena linga ni kalo ena kavini singani nai kabanga ne bola tambo roma na wase ono na wase tigene tin karo ken tin katolu. Offer all the parts of your body to God to be used as a weapon to do right. Hallelujah. And na rawaya kia baka otoroi kono noni dola. Nisa tima mi kono noni dola na glory na kalo. Everything that you touch and a muri and a blessing. Na bosa kedo the buta and a lago kina and a blessing. Hallelujah. Na masukedo masukina and a muri and a viva kalongo de taki kena velo muti ni turanga na lo tambo and a kaibeni singa ni dai. Ne vebu no kede zabu kana wakina na yadam na yabamu. You become a weapon for God. Amen. Darai na talono ki tebita pata ke koliadi. Nangono sa lago me kina koliadi. Lago ni na dorubongo kane polo tambo. David Ren. Hallelujah. Na sabe di kino kwa. Baleteni salu wakitu na nonambula na langi chop. Sani reda baka kwa na meda. Sani reda kwa na nona 9 feet. Reda kwa na baka tamera ni choba na singo ya. Baletana he became a weapon for the Lord. Hey, taku ni redi ko ni oi kundonga na ordinary person. No. Salumuti go nakalo. Keda ndo langa na kana sere ni salumuti au na halo choba au na meke au na landi au na sere. Hallelujah. Takama na nona daga kana kaveni nai. Mebu kei kenda na turanga na singa lewu ni kwa. Asa nui tanga na kaveni kwa na bunongo. Ena baka tumbo robi ko na karmada. Ena baka bunobi ko na lago mini kwa ni dambo dambo ni soro. Mai sarenda tiki bobo na kalu. Kabar turanga. I surrender all. Na nombo kavu ni ndua. Your innermost secret that even your husband does not know about. Kaya may wadambori wana kalu. Amen. Koi kondo baka marangeta. Sarau ni suli kedong wana turanga. Kaya nganggo turanga me sa chukunga biao. Kaya saranga ya ibinakata na kalu melala. Oi konando baka wele it's not time. Sa sengani ngau na ni baka wele ngo. Hallelujah. Sa kena ngau ngo mentang garaba na kalu. Sa ni kala wastu bide na turanga ni kwa. Dia doi kon madong ngo sa nalako kina. Ya kalau ngata na tamata samate tu batake Kristo. Hallelujah. Sabaro ni kwa, paro ndo na nonda sere, paro lag dengan main na nonda tala gase. Kenda na tikongo empty yourself. Lago mai, tamu ni sor. Seno lago mengo mo mai baka maruta ni tal. Seno. Lago mengo mo mai offer tagiko to be a carrier of the kingdom, to be a weapon for the Lord. Pero ni baka yanga tagi kenda na turanga na nonda daga. Mera baka bola yo ira sa yalitu. Mera rawatan ng bola tamundu. En abugoy Kristo. Hallelujah. Dasurat na nonda tal ngase. Mena lago daga may na kaibini kuwa. Unitaga niya na bakan rabon-raboti kenda, poverty of the spirit. May balabali ni nondang bula. Dan ayak kabi ni singa ni na. Hallelujah. Keramu tana masu man. Hallelujah. Rai buana kalau ena masu, bosa ni kalau ndesar ngoda. Sangani bosa baka dal ka bosa ni kelai kenda, bosa ni kelana nakani bula tube kenda. Ambalabu na lotu, ambalabu na ilago kena ngona menda. Rai kenda talikina baka bachukuna na ibaka raw dia lo. Blessed be the name. Father, we want to thank you for today. We stand in your presence, or we sit in your presence, Father, and you have spoken to each, everyone that is here in the house of the Lord, and also that are there listening through the live stream ministry of this church. Father, I pray for your word, that it will go forth with the power and the anointing. Father, it will help us to re-examine our life. Help us, oh God, to do the right thing, say the right thing, make the right choices, Father. We are dependent on you. Each individual person that is in the house of the Lord today, Father, that you'll give him that prayer, give him that desire to have a poor spirit. When he's poor in spirit, the person will depend on you for his or her salvation.
for strength, for empowerment, for everything that we need on our own. Father God, we cannot save ourselves on our own. So when we have that poor in spirit, the realization that we cannot do anything on our own to save us, to heal us, to empower us, to change us, to transform us. Yes, Lord. Father, we will pray for a desire to have Yes, a Lord. poverty spirit. Thank you, Lord. Di ba kanalo ngandre bu kemuni. Baka sudu manalo ngandre bu. Kemami ndramundramua tu baka yalo. Kemami, we are bankrupt. Spiritually, we are bankrupt. Because of that, we are dependent on you, Father God. The church is dependent on you. The believers are dependent on you, Father God. Nabalev turanga nelo tambu. Yes, Lord. Tibaka, baka suduma. Hallelujah. Me kautani na kau. Na baka donu ikwe. Kautani na mambula ni baka rabi. Taba kima mendo baka rabi kina. Baka rabi beka na tutu. Baka rabi beka. Ena lotu balabu. Baka rabi beka na yado ni lotu na kau. Na yado chisu. Ke mame ndai na kau. Mika mami. Baka lalai ke mame na. Bika todo kima mendo kukumbe tu kina na kau. Wuri tegi ke mami tu kina na kau. Tamangu binaboy lebu sar na kau. Me dabu ibu taki. Bika ke mami sa. Mai baka rabi tu kina. Ke mami sando. Rabi ke mami ke beka mani. Hallelujah. Baka sudu mabau turanga na yalo tambu. Hallelujah. Dona vacuum bo na kau. Ibula ni baka rabi ke mani. Hallelujah. Binaboy lebu. Baka binamata nga bola turanga. Baka binamata nga bola. Baka poor in spirit. As of now and onward. Hallelujah. You empty yourself. Hallelujah. We count out. We count out. Kukumbe tukina. Empty it out. Hallelujah. Kolo takalebi. Tabu imutaka. Surete na kalo kina na mumbula. Surete na turanga ni alutamu. Hallelujah. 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 We will never na kawabo. You will never na bayi gomibo. You will never na lomobo. You will never na serabo. You will never na serabo. Hallelujah. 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 Masubuana turanga dendai. Masubuana turanga. Iya na kalo. Hallelujah. Kami masuk ke rabi tigo be kami chaba. Kami nuita ke kami ni lako baka yalongo. Nobody be baka kuataki. Hallelujah. Nobody be baka donu taki. Hallelujah. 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 Nobody be baka sina iti. Yes, Lord. And hello tabu na kawani tu the tale mai na mate. Nabale na bula samsava. Hallelujah. Nabale na bula lokame. Nabale na yalo biekani ga biekanova. Nabale na yalo ndautangi. Hallelujah. Hallelujah. The basi ke kede mayongo. Hallelujah. Ni sa biundonu. Hallelujah. De loike mame ke vei kamre. We are totally dependent on you for our salvation, oh God. For our strengthening, oh God. Hallelujah. The bula yang the bula matua. Hallelujah. Kulina baka ro teki na vei kamre. Give us that humility in spirit, the meekness in spirit, oh God. Father God, Father God, Father God. Thank you for the kingdom character that we have. Let me tell you this. On your own, you cannot save yourself. On your own, you cannot save yourself. You have to have that poor in spirit. This is a good character. This is a good quality. Natamata poor in spirit, natamata daw masu. Natamata poor in spirit, natamata daw tani. Hallelujah. Natamata daw lolo. Hallelujah. You're going to sit in the camera and the clothes. Hallelujah. Tawa tunia lo me ni kama ya. Hallelujah. Bula li ta kibila. Tamata yulu mina tamata. Has a poor in spirit. This is not a bad quality. This is a hallelujah, a Christian quality, a kingdom quality. Sambalamu lako, sambalamu na lotu. So no one ever sitting on the camera. You just don't have the faith. You just don't have the faith.
On your own, you cannot save yourself. When you come to that realization, you're going to on your own, you don't have it. Yes, Lord. You don't have the Rima word. You will depend on God. Hallelujah. To speak to you the Rima word. Jesus. Turanga. Hallelujah. Hallelujah. Iba tawana inday. Era tunay damadamo ni sorrow. Hallelujah. Ni vossa veira. Yes, Lord. Vagarara matagi hira. Jesus. Vagatawani hira. Jesus. Valevo taga ng bulan. Vagabauti kamari ng bulan ni talay rawa. Hallelujah. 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 Kadiwa ng bulan. A poor in spirit. Blessed are the poor in spirit. For theirs is the kingdom of God. Yes, Lord. Hallelujah. Kakuni magararabi kinaloto malabo. Kaku talaga ni magararabi na loto na mga sawati. Kakuni magararabi na loto na 2016. Magararabi mo na kaunikura. When you are poor in spirit, hallelujah, nasulia na kalo na wisdom. And nasulia ko na voice ni kalo. And nasulia ko na hallelujah ang bauta. Balati ko magararabi mo na kalo. Hallelujah, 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 hallelujah. Talabi ko buwan na turanga denday. Bakalalay ko manda, bakalalay ko manda. Hallelujah. On your own, the poor in spirit will realize that on their own, they cannot save themselves. They need Jesus. They need the Savior. They need the faith. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kadibo na turanga, kadibo na turanga. Hallelujah. Dalabi ko labete na lingamo. Dalabi ko mo sa buwan na klo. Hallelujah. Ya udah sing ni buta bi ko na bosa mo da buta buwan na turanga. Ya matata bi kanda na bosa ni klo. Hallelujah. Na tamatanga. Hallelujah. Hallelujah. That is poor in spirit. Hallelujah. And none na mata ni tu ni klo. Hallelujah. E rongo di ko na klo. E do bosa mo na klo e rongo di ko na klo. E reina na klau. E kunea na klau. E remoda na domo na klau. Hallelujah, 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 hallelujah. Tamago ni terai rango ni mga tawanira. Hallelujah. Erla umay ramay tuna matamune. Hallelujah. 2017. And the name of me kau boli na mbakyongo. And the mga tawani tukine loy ke mami. Hallelujah. Na samungawa tune loy ke mami. Nobody was saying that blessed are the poor in spirit. Yes, Lord. For theirs is the kingdom of God. And I learned about it too, and I live in the kalau. Hallelujah. And I know the ear in the kalau, and I tag him one the kalau, and I know the esotabi, and not bula. Hallelujah. And I sing. Tarai rabona lubemoni, but Tawan and Matri alone and then die. Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. The tamatan, hallelujah, Namun alone will be dependent on God. Serenity the covenant of the car, hallelujah, on his or her own. Second kalo unless, hallelujah, Kadib and a kalo, the surat and a kalo, may was a one a kalo. The coil of the tomato Santa Kava Tunga and a car, hallelujah, the Barona who can run about Casabe Kalo Tunga, hallelujah, but the second Rabbi one a kalo. The tomato that is poor in spirit and over Rogatavi Chawa, and no Saraka and over the Donald Tanga choir. Hallelujah, the person that is poor in spirit. Hallelujah. God will acknowledge him in all his ways, and God will direct his path. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Father, we are dependent on you. Hallelujah. In the most big, we are dependent on you. We are dependent on you for our salvation. For our salvation. For our salvation. We cannot save ourselves. Hallelujah, on our own. But through you, Jesus, through the sacrifice, through our faith in Jesus. Sareka na kalona ilomo, sareka na kaukawa. Yes. O sareka na wayway. Wayway dono, wayway dono, sareka na bukawakan ni Allah tamo. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibaga nabu tagi kema bibaga yalo. Ibaga nabu tagi kema bibaga yalo. The tamata that is poor in spirit will always read the word of God. Hallelujah. We'll always depend on God for direction, sense of direction. Amen. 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 Naka, don't tell yourself. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Meu Sinai, I want you to open yourself. meu Sinai, Amen. niungan Iyo, baka nalabo. remuni, nongu kalo, Pwede mo karami na ulot ng balang. meu Marami Sinai, na natin ulot. Amen. meu Sinai, I want you to open yourself to the Lord. turang You at the altar, open yourself. reva meu Sinai, meu Sinai, meu Sinai, oh, meu Sinai, oh, revi que muni, novo calo, hallelujah, meu Sinai, Wala ni mga lalabi. meu Sinai, Wala ni mga lalabi. Wala ni mga lalabi. hallelujah. Wala ni mga lalabi. Wala ni mga lalabi. Wala ni mga lalabi. Wala ni mga lalabi. Ang mga lalabi wanna Oh, go. meu Sinai, We depend on the meu Lord. Sinai, You oh, are a kingdom. meu We are kingdom people. We are kingdom people. Sinai, Yes, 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 yes. Another illusion of the Lord. Another oh, meu Sinai, Kingdom people, they are people of the world. They are people of worship. They are people of prayer. meu Hallelujah, Sinai, hallelujah. The meu poor in spirit, Sinai. the poor in spirit will always be dependent on the Lord. Yes, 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 yes. Touch by the power, touch by the glory, touch by the praise. Yes, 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 yes. Yes, the poor in spirit. Yes, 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 yes. Touch by the power, touch by the anointing, touch by the glory. Touch your people, Lord. Breathe on them, oh God. They are dependent, for your salvation. Hallelujah, hallelujah. For transformation. Be dependent on the Lord. Be dependent on the Word. Be dependent on the Holy Spirit. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Touch. Yes, Lord, the poor in spirit will be blessed. Hallelujah, be dependent on the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Hallelujah. Father, bless. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Amen. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Oh, hallelujah. Amen, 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 amen.
Makanira ni mga tantang muriang mendengar ndo na maswe. Na quality ni mbulango, na quality ni mbulan binakata na kalu. Sa ati ko may kunalo when we have the poor in spirit, you will always be dependent on God. You cannot do things on your own. You cannot depend on your own. When you are poor in spirit, you will depend on the Lord Jesus for your salvation. When you are poor in spirit, you will depend on the Holy Spirit for empowerment to do the ministry. When you are poor in spirit, you will depend on the Word of God all the time. Hallelujah. You will look to God for His Rhema word, for His spoken word to speak into your life. You will not do things on your own, but a self-sufficient person will always depend on what he has. So we need to remove all those things that are there that we depend on, so that we can have that poor in spirit, so that we can depend on God. Amen. Your salvation, your salvation. You cannot do it. It does not happen, it will not happen. But you will depend on the Lord for your salvation. And the journey that you are taking, hallelujah, you will always depend on the Lord. Oi kemani na kalau watan tamuriau. Au rongoda na nomuni bosa. Au andrebi kemani. Tau manda au wakatu tusa. Ema tamani. Au wakatu tusa. Nung gusto daw bakarabi kemuni. Au wakatu tusa. Nung bakarabi kinabi kataleso. Nikua au sakrea. Be kemuni na kalau. Na yalo. Endrabun-drabua. Di bukan drabun-drabua tekiau. Enelo. Au sa di ngoma indai. Au sa baka bilbina ka be kemuni. Chisu ne baka mula. Amen. Baka bilbina ka mandanga abo na tura. Baka bilbina ka mandanga. Yes, Lord. Baka bilbina ka. I want you to thank the Lord. Jesus. Tura ka masulagi tura ita madabo ni sorongo. Au sa vosa va kalau ngata takira indai. Yes, Lord. Au sa masula kau me baka suduri tane. Ayalo ni drabun-drabua na kau. And a Lord na kau. Now kina vaina tura. Meranda ubararabi be kemuni. On our own we cannot do things. On our own we cannot save ourselves. On our own we cannot heal the sick. On our own we cannot change people. On our own we cannot bring things to fruition. On our own we cannot change ourselves. But when we are poor in spirit, we will know who to look to. And that is, we will look to you, Father. We will look to you, Jesus. We will look to the Holy Spirit. We will look to your word. And we will be dependent on you. Hallelujah. Hallelujah. We have that quality. Hallelujah. When we have that quality, we belong to the kingdom. We are kingdom people. We thank you, we thank you, we thank you. Masuk ke bawah ini binati kau dah. Tapi dengan cisu ni bukan bulan di nanti donga. Amen. Bakalau ngata teki kemani natural. Bakalau ngata teki kemani natural. Amen. Hallelujah. Thank you for coming to the altar. Thank you. Sadana turman dan tuan soli. Benny. And sa stand by tu na nonton daun yau.